Hmaisa bik ah keimah ten. Live thlah zo. Tha ko lai, tha ko lai. Tha tha tha. Kan ram e chiatsuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthei cu an thintur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fapar cun leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen him hiam cang kan tung rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram khennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm kan si vuivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng zuan thil, Vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzan zong lunglawm tein kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, tulio kan dothlennak, kan miphun dirhmun thazaang a petu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nihin chun hi July thla ni 30 ni khat a si. Tucaan tiang kan phak khawhmi Pathian thawng si. Pathian sinah lawmhnak bia kan chim hmasa. I tuzan Vaurawng program hi zahan tian zan kan au mi pehpar kha a si rih ko lai i zeicahtiah mah hihi a biapi tukmi issue a si i kan miphun nih a ton cuahmahmi zeiti hmanh in hrial awk a ṭha lomi, mitchit kan awk a ṭha lomi, hnakkar tenh lo awk a ṭha lomi thil a si caah khan siaherh ngai in Vaurawng nih hin hiti kan van aupinak hi a si i a rak kan a rak thei ciami zong nan um lai. A thei rih lomi nih ka ah kan chimmi zong hi ṭha tein rak ngai u law hi bantuk bia nan ngaih ahcun nan um sawsawh bal lai lo. Hi a um sawsawhmi cu bia thil umtuning an theih lo bia khi a si ko lai. Cucaah kan live hi share piak rak kan bawm u. Cucun follow tuah lio follow rak kan tuah piak u. Cun kanmah kan vaurawng team zong hi thazaang pek kan hau ve, star pek te zong kha kan i thazaang ngaingai ka si. Tu lio cun he chan ti i bawmh cio kan hau hna, i zuan hnawh cio kan hau hna i kan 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 ram hi ralram an si. Kan miphun hi ral tho cuahmah miphun kan si. Mipi hi pumpak cio lak ahcun kan stress viar ki mental le dirhmun ah khin pakhat khi zimacan cu kan tuar viar ti usila kan palh lai lo. A bik in ramchung minung le bang cu cu dirhmun ah cun an dir hna. Cucaah cun biatak tein thazaang kan i pek hna hi a herh tukmi a si. Cucun tuzaan i ka man aupi dingmi Manipur lei dirkamnak le thazaang peknak hi atu lio ahcun a van biapi tukmi a si. Zahan ah kan pale nih an an kan chimh cang. Kanmah ruangah kanmah nih atu i ralzaam nih kan va chuahter chinmi buainak nih khin atu i an ram cozah ping a puan i cuticun tu hi an i thah i nawn biakinn tiang zong khan khang piak le minung i thah piak le a bik in kan tuar khawh lo a celh kan celh lomi cu kanmah kan Chin unau bak a simi nungak pahnih ka ti kan tak lawng bakin atu chan ah kha bantuk thil kha zeitin hmanh in zoh sawh khawh phung si lo. Pa simi paohpaoh nih kha bantuk ah khan cun biartung rek in herh ning paoh in hmual hman caan ka si pa ka si lo maw tiin zeicahtiah far le nei cio kan si nu le pa nih fa le nei cio kan si mah ka zawn ruahnak khan kha dirhmun i kan dir ko mi kha cu zeitin hmanh khin um sawh awk ṭha lo kha bantuk a zoh sawhmi kha cu minung lungthin a keng lomi kan si ko lai le cucaah biatak tein kan i dirkamh i thazaang kan i pek a hau atu ah hi Mizoram ah Mizoram in biatak tein tu ah hin a kenkip an kan dirkamh i i atu ah khan kam khat lia Bawm lei ah siseh Chin lei ah Chin ram Kawlram lei ah siseh atu i Manipur lei siseh atu ah Mizoram an Chief Minister le bang cu atu kha a milem tiang hna kha an khangh piak cu mualpho taktak kin tu hi Manipur an ti khan an tuah to ning zong kha a fak bak kan hmuh cio ning ka si. Cucaah atu lio kan thil tonmi hi zeitin hmanh in i zoh sawh awk a ṭha lomi thil a si. Nu kan si ah nu kan sinak zawn in, pa kan si ah pa kan sinak zawn in, mah le zawn cio in min i chal i hi kan atu lio a bik in kan farle hna nih an tuarmi atu ah khoika hmanh a himnak a um lo. Khoika hmanh a himnak a um lo. Hi an hmuh hna an theih hna si ahcun tlaih i a zeiti paoh tuah khawh i an nunnak zong lak khawh dirhmun ah khan an phak caah khan biatak tein kan miphun nih kan dirkamh hna a hau ti kha hika vaurawng in a than khawh a cung thang in kan au i hna a neimi paoh nih thei u silo a theimi paoh nih hin cun zeital kut samh khawh rak i zuam hna u sih zahan tiang kut a samhmi zeimawzat nan um kan i lawm tuk tuzan zong ah hin bia rak ngaimi paoh paoh nih zeiti tal hi hi zawn ah tangka a tlawm tam kha ki a tam lei cu kan duh ko nain fangkua fanghra te zong kha zeihmanh kha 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 ki i laklawh ding si lo fanghra te zong ṭhahnem tuk fangkul te zong ṭhahnem tuk cu bantuk lungput he cun a zeizat paoh kha zel neimi nih zel na kan ko law cucun zel nei lomi kan si GoFundMe zong khan rak kuat kho kan si kua lo tu kha hna hlah usih zei ki kan i dirpi ko kan i ṭanpi ko hi timi kan i dawtnak hi kan Bible chung kan hmuh kan nan i dawtnak hi ka men men hmul ka men men a si awk a si lo timi kha a si cucaah cun hi zawnruahnak taktak kan neih sernak taktak kan neih a si ahcun kan ka lawng si hlah seh zeiti tal he kutput te hen hi hi Manipur lei kan unau hna dirkamnak thazaang peknak chanchuahnak program ah hin rak i tel cio hna ti kha van chim ka van duh i lai lakah khan update minung kan van tam deuh tikah khan special update zong tuah khawh kan van zuam te lai. Cu bel cu sili sila pumawi kai lawm nama sin caan kan chan cang. Mi lawm Dr. Boy. A rak kan zohtu mipi vialte tuzan hi mai sokhlei par Falam holh in cun sokhlei par kanmah Hakhalei holh in cun chokhlei par ti kha a si. Kan miphun chungah nu ah caṭial thiam pakhat a si. Biatak tein ca tampi a ṭialmi a si. Atu lio ah hika tuzan ah a rak ṭhut tikah hin anih hi nu lei kong he pehtlai zong siseh kan ram ri ram chungah refugee i a ummi kan unau hna sinah siseh a dangdang herhmi hna sinah counselor in biatak tein thazaang pek in counselor tuah in rian a ṭuanmi zong a si. A phunkip lam tam kip i lam kip in rian ṭuantu pakhat zong a si. Le tuzan ah a bikin Manipur i kan Laimi kan Chin nu hna nih an tonmi harsatnak le sining vialte kha nan theih dih hna i tuzan ah hin nu theng amah theng kan hon sawmnak hi a si. Rianṭuannak tete zong i halnak le i chimh i ruahnak caan kan neih pinah Manipur i a ummi hna kan unau harsat tuarnak caah tiin amah zong nih mipi sinah a herh ning in bia zong a kan ruah te lai. Asiahcun atu cu donnak caah biakku hlasa ding in ka van sawm lai. Elaw, pumawi kei lawm vaurawng ah tlang ah hla ka vun sak lo nak a sau tuk cang le kan cumpi le kan feilo tlangrai hi tu lio hrawng hi Aizawl hi tam saling te si le kan i mi lengmang le pakhat khat nam cun pakhat le pakhat i theithiam ning khan kan nawl hmasa hna. Na ta ka si timi hla in nunnak hla ka vun nei lai. Kan mi ram panin nunter thawm buin nitin ka kal i Hmanhseh maw Bawipa doral tuan tam nge ka kal thiam lo. Satan nih a ka tuk i nangmah kaltak dingin ka thazaang cu der hmanhseh kan thlak siang lo. Bawipa nang nih ka huhim ko. Na ta ka si zungzal ca in ka thiamnak fimnak hna hi Bawipa na ta an si. Kei ca a biapi bik nang thangṭhat hi. Tu ahcun Bawipa hihi ka theih i lawmhbia ka chim cang. Ka tling lo buin na ka pom lawm i na ka dawt si. Ka sual palhnak vialte hi mi nih thei peng hmanh sehlaw. cuter hmanhseh kan thlah siang lo. Bawipa nang nih ka humhim ko. Na ta ka si zungzal ca in ka thiamnak fimnak hna hi Bawipa na ta an si. Kei ca a biapi bik nang thangṭhat hi. Nang thangṭhat hi. Nang thangṭhat hi. Kan i lawm tuk. Biakku. Na van dam lo ngai nain na thiam tuk. Ni lawm tuk. Asiahcun atu caan ah cun a rak kan zohtu mipi Manipur ram ah a ummi kan miphun hawi hna harsatnak a tongmi hna bawmhchanhnak caah na kut samh dingin kan van ka van in nawl ṭhan hna. Cun vaurawng phei share tuah dingin rian kan in khinh hna bantuk khan a rak kan zohtu mipi vialte nih phei share in tuzan ah kan bia hi mipi tampi nih thong tampi nih an rak ngaih ve khawh nak hnga ding caah nangmah na rian kan in khinhmi kha rak tuah ding kan van in nawl ṭhan hna. Cun zan fatein arfi a rak kan petu nan cungah kan i lawm i tuzan caan zongah arfi pek ṭhan dingin mipi nan sinah kan van in nawl ṭhan hna. Atu bantuk vaurawng tlangaunak bantukin live caan fa tein a phunphun in Chinland Club in siseh, CDF supporter pengkip tlangkip in siseh, anmah le team cio tein au lengmang a si. Cun biaknak lei in siseh, cun concert ti bantukin community lei in siseh, a phunphun in thlah le tuah peng a si cang i atu lio ahcun a ṭha taktak. Kan miphun hi a lamkip in kan dothlennak caah kan ṭannak le kan thazaang chuahnak kha a hon karh chin lengmang i zan zan khat ah hin bia ngeih dingmi le hlasak ngeih dingmi, cun mit nih zoh dingmi thil kha live chungah hin tam taktak kha zan fate in a hon um cang. Amah balte asinain zan fate in vaurawng hi thazaang a rak kan petu mipi nan cungah kan i lawm. Kan vaurawng phei a rawh hnu in vaurawng hi zeimazat kan thazaang a hon tlak deuh tikah mipi tampi nih a than thazaang nan hon chuah chin lengmang kha a hau. Kan program tete hi a herhnak zawn tete kan miphun nih kan tonmi chungin a herhnak zawn le hmunhma zoh in kan nih vaurawng team kha tlang au tawn lengmang mi kan si bantukin khan kan program hi ti cawk lo ti ko si law, atu hi caan nih hin kan program caan kan suaimi nih hin a kan hmuh bak lo. Cucaah kha caah cucaah ti dingmi kha thil rian tampi kha kan hmaika a ummi a si caah khan atu bantukin a herhnak zawn tete tu kha zoh in atu Manipur ram ah a ummi, Manipur ram ah a um i harnak a tongmi hna kan unau hna caah tlang kan au cuahmah mi kha a si. Cucaah cun kut rak kan samhpiak hrimhrim ko u, thazaang rak chuah ti kha ka van in nawl ṭhan duhmi hna si. Atu cu hika hin tuzan ah kan khual lian a rak ṭhumi Pu Van, na khual tlawnnak sinan mai mai sok hlei par hi na thei dah maw? Hmm? Aizawl ah kan hmanthlak kan kuat men lai. Ah, zia. Na rak rang eh nang hi. Si. Si tlang kan vaurawng ah tlangval cem na si le si tlangval cu. Ani ani cu milar si ve si a. Milar si milar le milar hi cu na nan rak i thei. Cu bak cu bak. Si kan kan Lai nu ah Mai Sok Hlei Par hi cauk tampi a ṭialmi si i rian tampi a ṭuanmi si caah mi tampi nih a caṭialmi tete nan rak rel lai i a rak thei cangmi tampi nan um lai. Asinain tuzan ah hin amah a dirhmun a khuasak tintuk a sining chim awk a ṭhami vial a kan chimh dih hnu ah atu caan ah a pakhatnak ah Manipur ram i ummi hartongmi hna caah mipi sinah nawlnak le an dirhmun an sining kan nu an tuar temnak cungah zei bantuk dah a feeling si timi kha a van kan ruah hmasa hnu ah cu hnu ah cun biahalnak tete in a rianṭuannak kong tete le a cauk ṭialnak kong tete le a herhmi a dang amah nih a chim duhmi counselor a va tuahnak tete le rianṭuannak tete zong kha mipi sinah chimnak caan kha kan pek ṭhan te lai. Cuti cun bia zong kan i hal ṭhan te lai. Asiahcun kan i lawm taktak Mai Sok Hlei Par tuzaan ah na kan ṭhutpi khawh i atu cu nangmah caan say free nangmah kan van in pek. A voi khatnak part one. Si. Ka lung awi zet tuzing vek kan ni hrang ah cu zing si ti tuzing vek caan ṭha ka ngah hi ka lung awi cule hi vaurawng in in rak biaknak hi kum hmaisa sin si zo ti va mawi sinan ka umnak kha internet ngah lo ti vek kha si i cu ruangah kan rak tong thei dah lo sinan tu cu Aizawl ah tla ka um zo i keimah tla keimah te inn sang in ka um ve thei zo i cu ruangah caan remcang ka ngah ka lung a awi zet hi ti vek hi in rak ton ruangah i ka lung awi. Hmaisa bik ah in thei lo tu tampi an um ding i hi cu Mai Sok Hlei Par ka si i cun cangan tu ka si i ca ka ngan tikah ṭhenkhat in khi ka Facebook ah Chinland Rose timi tla kha ka rak ngan i san cu tui hlan ah cun Mai Sok Hlei Par lawng ka si i sinain translation kha ke leitlun i cabu thuanthu short story minthang zetzet ngai nuam zetzet kha ka rak leh tikah keimah nganmi ah an ruah ti cu ruangah keimah nganmi a si lo timi theihter ka duh thawn cun translation hrangah khan Chinland Rose timi kha ka rak phuah betmi si. Cucu tu ahcun Mai Sok Hlei Par le a dungah bracket thawn Chinland Rose tiah kai ka pen name ah ra cang lan tai. Cucu tu fang ah Aizawl ah ka um ka rak cun ca hi kum 13 mi ka si hrawng in ca ka rak ngan zo i nun thuleng kan ti ti nun thuleng Laiholh cun lenhloi a tawi short story khi zaleng lo ka rak ngan zo magazine tete ah ka rak ngan i cule a sau deuhmi novel kan ti mi khi pahnih ka ngan i cabu suah hi ka rak tum dah lo yang ti le market a um lo i mah lawngte duhsaktu pawl i zara pali tiang ka cu in rak suah sak sinan tu nikum i si khan hina Aizawl ah Mizo tong in cabu pakhat ka rak ngan i nuthlawi timi ka rak ngan i ka rak suah cule tu hi Thang Sung Va ka suah sal i mi Thang Sung Va in rak suah sak tu hi The Chin Post i CEO Salai Van Bawi Lian sia para ka lungawi zet tu tu nai te kan rak release i Malaysia Malaysia kan Laimi pawl i tonmi tete kami pawl parcel thu hla romance cu a si ko nain a background a setting kha cu Malaysia a si i cule khatoi Laimi pawl harsatnak tonmi a tlangpi thu i telhmi a si. Cucu tu fang i ka buaipi mi cu ramdang kuat rero cabu zuar kha a si hrih. I ka lungawi cu le kum thong ni le kum 14 ah khan February thla ah Tahan ah Deirel Library kha keimah i bulpak in ka rak ong public library a si i keimah i cabu ka neih sunmi te ka nauhak lai si cabu ka rak khawlmi te kha mimio isin ka rak phur i zumnak thawn Pathian nih vision in pekmi si ti zumnak thawn ka rak ong i tu khala a um ringring ko hi tawk ah keimah ka um ko nain Deirel Library a si i a um ringring Pathian in caan ram caang in pe leh ding i library khal ka ran leh thei ding tiah ka zum. Cucu ka thuhla cu a tawi zong in si hrih sela. Manipur thuhla thawn pehpar in a news le an thil tonmi cu kan thei thluh ding ka zum internet hmang hmuahhmuah cun mizan rori khala khan Manipur i ka rualpa in hi in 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 ursak la lai in ruk tiang cu a kang zo ho kho hlan rak cham bawm ho in ti Manipur pawl i thil tonmi hi kan rammi a Myanmar pawl le Laimi pawl khal se ti kan tonmi pawl thawn a bang zet i kan i kan rak tong hmaisa ve khi si cule thil cu do-awk cu do-awk dan a si ko leitlun ah tuihlan khal ah an rak do i sinan atu i kan kan ram par i kan tonmi siseh Manipur pawl i Manipur ram i thil cangmi khal siseh hi hi cu yang kan ding milai thinlung nei lo mipa le mipa do-awknak ram le ram do-awknak si maw a si nawn lo i kha nunau le nauhak ti khal um hlah cun biakinn biaknak ti biaknak zahnak khal pakhat hmanh um nawn lo i ka ti ve khi thil kan ral pawl in a tuan dan hi a turu tuk lawmmam i curuangah. Hi thil hi cu yang si zoh ngaih thah men ding ci a si lo ti cu kan thei thluh. I tu tui ni ah hin tu tu caan ah hin tawite in fial awk farawk thazaang pek awk ka duhmi cu a si kanmah tla kanmah tla Myanmar mi pawl tla harsatnak kan tong thluh zo khal harsatnak kan tong raltlan phunphun in kan um ve i kan tuar ve a dik mi bawm thei dinhmun ah kan um lo kan ti men thei asinain Pathian thu zong in kan kan zoh a si len cu kanmah i natnak kanmah i harsatnak kha sirah hnawl hrih ta hratin midang kan va bawmh tikah midang zawn kan va ruah tikah cumi cu kan hrangah damnak a rak si i cumi cu kanmah i kan hrangah thluasuah sangka a onnak kha a rak si sawm. Cucu kanmah le kanmah lawng focus aw loin tuah Manipur i ummi ral ratlan pawl tampi harsatnak an rak tong ve kanmah vek cekci in tu hi an rak tong ve cupco khi si i cumi kha a kanmah tla kan har ve tuk si si kanmah tla kan dei lo pi ti loin kha kan share ve kha kan unau pawl hrangah kan share ve kan tuarpi ve kha a ṭul i cu keimah tla ni kum ah khan nuthlawi cabu ka rak ngan nuthlawi timi cabu ka rak ngan i mipi pawl in thain pek zat i Pathian zarah cumi si i ka rak ngahmi tete pawl thaw in thi tawk i cancer ruat i ummi damlo pawl hnenah i tawk zema bawk i ummi ti damlo pawl hnenah cumi cabu man i si ka ngahmi sungte sin ka rak share ve. Keimah hi ka lung a awi tuk nuam ka ti. Ka sim duhmi cu si kan mai lam ah bawm ding tampi an um ko asinain keimah i ka zumhnak ah ka ruah dan ah ka mah na thlo thlo cing in mah ṭap rero cing midang thazaang kan va pek mah i ei ding nei malte lawng ka nei thlang kan ti cing i kan mi kan va share mi ah khin khami ah khin nasa takin kanmah hrang ah siseh anmah hrang khal ah siseh thluachuah um tiah kei cun ka zum i cucu ni kum i si in hi to ke Mizo Aizawl i ti a ummi pawl kha yang si keimah ka ngahmi sungte sin ka rak share ve ka rak bawm ti sela ti ka rak hlu kan ti bei cu tu khala hin tu ka cabu hi ka phian ka ramdang ka kuat thok rero i ka kuat thok a si ziang si sumpai cu ka ngah rih lo sinan ngahmi ka nei tikah ka tuah sal ding i mi hi keimah khalin kan ni cu sum le pai zong cu kan cang thei ciam co lo sihmanhsehlaw ka ti ma le ti theinak ciar i zawn te i kan ti thei zat i thil ṭha kan tuah le mi kan va hlawm tikah hin kanmah hin kan lung a awi taktak ahcun a petu sawn kan pekmi pawl hna kin a petu sawn ah hin lungawinak a tam. Cu cu ruangah self center cumi tla ka ṭul si cumi tla kan nih tla ka sungte pawl tla kan khua tla timi kuang si in suak ta hratin midang kha va kut va san sela cu tikah hin kan miphun hrangah le kanmah bulpak hrangah thluasuah a si teng te cun pakhat te ka rel le tu ta dui kan dung te tui kum sungah khan si khin ah raltlan pawl hnenah raltlan camp ah khan cabu kan va hlu i cule paisa malte thawn cu tawkah arti pumkhat te khal hi an hrangah a sunglawi tuk ti hi thei lo kan tam ding ka zum. A tong dah lo le a va hmu dah lo cu kan thei lo men te. Tuṭhimnak ah ti camp pakhat i ummi lo le innsungsang pakhat hrangah minung pakhat ah arti pumkhat ciar na hlumi kha an hrangah a sunglawi tuk a sunglawi tuk. City lang khat te khal a sunglawi ei le inn zong ah ti cun cabu tla ka hlu i an um a har i an um a har i cutikah cumi hrangah cabu kan va hlu cun Laimi tampi pawl hi ziang si kan ruahnak a dik lo zet ka timi pakhat cu tam tham lo cu hlu tlak ah kan neih ṭheo lo khami kha a dik lo. Kan va leng pek thei lo pek thei mi ziang hmanh kan nei lo sihmanhsehlaw ka yang se ka thinlung ah nan um i thla ka ra lo cam sak lo le nan dinhmun te tla lo theih ve ka duh i kan ti men hmanh i an hrang ah hin thazaang a si zo. Aw in theitu an um kan umnak rori ah in ra paltu an um thla in ra camsaktu in ruattu in tuarpitu an um ho maw timi kha khami kha an hrangah nasa takin thinlung lamah cahnak thazaang a pe a si ti kha thei cio u si. Kanmah le kanmah kan ti theinak zawn cio ah hin nautat aw loin hmu fate loin hi ka ti thei zat a si kan timi ahcun lungawi zetin i pe cio u si. Ziang si a paisa zong i fangkhat fang deh ṭhahnem cuvek thotho in i ana ara ito kiangkap i ummi pawl hrang khala si len kei innsungsang pakhat hrang an voi khat rawl hmeh leinak a ṭhahnem lutuk. Cumi kha cun camp paziat lai ah simaw kha rongbawl in kan rak vak kual dah zo i cutawk khala khin kan nih kan ruahmi cu ei le in lawng khi khi kan usapi ei le in chuam hnaw le mutbu an ti hi lamah puan kan ti pei cu a si ko. Asinain cumi in hlei hluat ah kedam ti vek tla an rak ṭul, cun sapia ti vek tla an rak ṭul, nepnawi tete khi minung pakhat hrang i ṭulmi a rak tam tuk i cu kha a si ruangah tawk a bawmtu an um ko tu ma vau rong ti vek phuai si tla kha ti vek i ṭuanvo latu paisa kan pek thenak um ko i cu ruangah kan ti the zat ciar in kan ṭang pei u kan bawm pei u cun kanmah lawng si lo i kanmah i natnak um cing kanmah rilrong duah do cing in le kanmah harsatnak tong mangbang i kan um lai rori khalah kan unau midang pawl kan von share nak ah hin kan hrangah lungawinak an hrangah lungawinak cun Pathian khal a lung a awi tuk ding a si tiah ka zum. Ka lungawi. Kan lungawi. Kan i lawm tuk. Thazaang peknak na van kan chimh piak i. A sia cun hawi hlan deuh te ah update peknak van tuah ta usih law. Tuzaan hi thang nawn in kan aw kan van chuah lai i update neimi keimah kha hawi hlan chan van pe ning le Pu Mah Lian kanmah khua si dollar 100 si pei van bengh piak si Pu Mah Lian anih hi tar bak kum 80 leng kum 80 le kum thum kum li si cang nain hi bantuk thawh tete ah hin a hrelh lo taktak a van i pe peng kan i lawm tuk. Keimah se aw. Oh, ada ka. Grace Ngun Dim Par le chungkhar keimah zong kai tel mu. Melbourne khuasa kan si. Dollar 100 mah vial cu kap deih khawh rih mi si tu tiang ah mu. Kan i lawm tuk Pu Van. Hodah nei rih kutthlir. Kei keimah pakhat zahan zan ah khan ka van phanh khawh lomi um le ka Doctor Bawi kha tho ciami pawl khan na van ṭial chap rua hna le sei zei paoh si ah khan hika zahan zan ka van phanh khawh lomi Ṭial Cung Mang family Lungler 100 van tho lengmang mi an si hi Ṭial Cung Mang family hi van tho zungzal topic kip ah an lawm tuk ti kha ka van nolh ṭhan duh. Cun star kong kha zeitin dah kan star kha um kha Doctor Boy van chim ti tuah kha a kal kho lo kha. Update tuah ding hodah um ti Doctor Boy nangmah maw van peh chih law. Oh, si star kha ka van zoh lio le race tu kha atu i vai ah hin kan page ta hin nai i Manipur lei kan nungak pahnih an an hmanthlak hi modify ka tuah ko nak hin a rem lo. Le mah ka tu khi kan star kha kha kan block. Oh, asala asala. Na ka hit ka delete cal ko nain ka kha rin ka rau la ka kha le ruang kan rak si tu kha tu bak ka van pu mi si. Le kan man rep than la le kan ke than wa de ka ruah. Le si vei tu kha cu zan ta zong kha ka van tar chi le i zapi nih khan hi hi kan phuah cio kan i tel cio a hau. I Vaurawng Chinmi Chinmi aiawh in tu kan au ve ṭung i a phupha lu tuk hna hi kan chuahpi ah hin cun nga ningzak lei a si ding kan si caah khan atu zaangin Vaurawng i a rak kan zohtu nih khan tlawm ngai in hi zaanghlei van cawi in zeizat tal khi cu van thawh cio hram ko u. Kha tu chan bantuk cu miphun karlak le miphun karlak i cawlcanghnak phun a si i khi thil thil din tuai khi a si lo. Le cucaah cun kan si khawh chung in kan i zuam kanmah Vaurawng zong nih le van thawh cio hram ko fangkul 30 te zong kha a ṭhahnem i atu hi ka van thiang deuh rih lo le tu hi tumbul diamond si rua ka ti cu zong cu tu a hlutmi um le a ka ka van fiang deuh bak rih lo. Le cu zong cu voi ah atu a thawmi paohpaoh nih hin dongnak ral a ti draw kan ruah te lai i kha a thawhmi paohpaoh kha kut a sammi paohpaoh nih khan pakhat paoh nih khan paoh a si te lai. Le cu zong cu ka rak chim chung cu tiang lawng ka chim khawh rih. Cucaah cun hi a bik in kan miphun hika Mizoram zong an lungre theih tuk tu lio ah hin an chief minister tiang kha ka tuk khan ki nih sawh le thlang lamh tiang khi a tong. Zan a Salai Dokhan nih khan a chim cang. Hi thil an tonmi hi kanmah ruang ah a si ti kha a chimmi khan a fiang nawn. A ruang cu hechet tiah kan zaam hnawh hna i kha mah kha kha mitkem deuh le hnahnok deuh kan va um caan zong kha va um riangriang. Mah kha kha chansahnak in atu hi ti i kan tonnak an tonnak hi a si i cucaah cun hi zawn ah hin hi zoh sawh loin kan ṭan cio hrimhrim kha hau timi kha i theih chih hna usih law ti kutsamh kha cu rak tim hrimhrim hna usih. Zeidang thawngpang va theih ngaingai le politic le policy pawl va buai len khi nak khin tangka kan tuah kan thawh khawh tuk tete thawh hi a herh cemmi si ko. Zapi zaran a politic pawl policy pawl kan buaimi khi cu kan i thlak bia ke kan i mai thlak sawh si. Tawlrel tu nih ṭha tein an tawlrel ko i zapi zaran hi cu kan ti khawh tawk tete tangka kan thawhmi nak man neimi a sunglawimi hi um lo. Tutan hi lei kap tuan thazaang pe deuh ko hna usih. Atu van thawhmi kha Van Sui Uk Thau sin khan dollar 100, cun Ṭial Hnin Thang sin khan dollar 50 kha tuzan a van lut chapmi a si. A thawhmi cungah khan kan i lawm tuk i midang zong kha van kan van thawh cio ko ti kha ka van sawm hna. Ka lawm. Pe beng si kha kan i lawm tuk thomi cu nan cungah nan kut rak sam ko. Miphun huap, miphun huap min in, Chin miphun min in kut put hi kan va pek te dingmi khan si tikah khan thazaang fak deuh i kan chuah kha a hau i unau dirhmun sining in a kalmi kan si caah khan le siseh, biahalnak hoi hlan te biahalnak te ka van in tuah ta lai i na ca na cabu suahmi tuna tu te ah na simmi a lar zetmi kha nuthlawi tio nuthlawi cabu kha, khami nuthlawi cabu kha kan nih hi Canada lam ti ve, kan nih lam hi kan hner thleng ve lo tikah kan siar lo i, asinain online sungah kha cu tampi kha kha thu la kha kan van thei cio tikah kha tha an ti i, nuthlawi cabu na suah tikah ziang ruangah nuthlawi ngelcel cabu hi na thinlung ah rak suak i na suah timi question pakhat na si ta sehla, cule khami na hon suah tikah khami ziang ruangah ka timi ah kha na cabu sung i thuhla a thupi deuh kha a um ding i kha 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 i khami nuthlawi cabu na suahmi kha yang kan te ding. Hmun dang ka dang ah na kuat thlu, na kuat the maw, na kuat thei maw ti kha ka lo sut duh. Okay. Nuthlawi cabu hi keimah nuthlawi ka si. A tin si keimah kha ziang ting hmanh ah nuthlawi ka tum lo. Okay. I kan nunau pakhat i nunnak ah hin ti kan tum maw tum lo ti lam si loin thil hi a phunphun a rak thleng thei timi hi a pakhatnak ah keimah nunnak ah ka accept, ka pom. Kan tum ta vek cek cin thil khi a thleng lo. Cun keimah kha vek den hmun ka va thlen tikah khin keimah hi yang ka ti ding, ka tum lo tukmi dinhmun i ka rak thlen i ruangah ka tuarna i ka tuarna lawng si loin i ka seidat cia tuk. I keimah le keimah kha manmual nei nawn lomi, mawinak tla nei nawn lomi, santlainak ṭhathnemnak zianghman nei nawn lomi, hmantlak nawn lomi nunau vek ah ka ruat tawn i cun khai dinhmun ah cun ka bo ah hi ka nunnak hi a cemci zo tiah ka rak zum. Kan ṭhen zo, kan ṭhen, kei cu nuthlawi ka si zo ti khi a cem zo mu bo ah kha hi zat lawng a si. Keimah hrangah va ṭhanso sal theinak maw, a nun man nei sal theinak maw, khati vek chance kha ka nei nawn lo tluk in ka rak ruat. Ziang ruang ti le cumi cu tuinu ka ruah sal tikah hi ziang ruang so Pasal para kha kan gung te kha timi kha kan za umnak kan ti te dignity timi kha pasal para a ṭhum mi a rak si lo i fala kan si khala nupi nu kan si khala nuthlawi kan si maw nuhmei kan si maw i a minung para kha a ṭhum mi a si timi kha kan mindset ah rak um lo. Yang ruah te le kan Laimi pawl cu Kawl Myanmar Kawl Kawl pawl mindset suan maw ka thei lo. Khi nuthlawi timi khi kan an hmuh suam ka nau hak lai sin ka rak hmu ṭheo. Rak hmu ringring. Hiang te le tin um ding i nuthlawi vak men khala zingkapi mi pawl in mipa pawl in pacang pawl in an capo ding i an phunphun in cuti khati an ti ding i sexual harassment khal khi ti i an i yang ka zeng ka hmu ringring kan nau hak lai ka rak hmu ringring nuthlawi an treat dan kha du le an kuah ding i falat lai ah an kuah ngam lo nu pasal thoi um lai ah an kuah ngam lo asinain ziang ruang so pasal a nei lo le ve ten kuah nga du to ki kuah a thei cun yang si tongkam borhlo za za thoi chapo hlo hlo anga tia ziang ruang an zum khi kha ka ruat ka ruat i yang simo cu thil cu thil thil dik lo a um si tiah keimah zumnak ka nei. Cumi khami pawl i ruangah kha keimah ka sei chia tuk mi si. Okay cu khati vek din hmun ah khan mipa pawl in an duh duh in mipa pawl in an duh duh i dek chok thei duh duh i capo hluah hlo thei um tongkam mawi lo le borhhlawh zetzet khal i ti ziang si soka theimi nunau ah ka cang zo tiah keimah le keimah ka ruat to i cule inn kuah khal ah cawn cawn khi cawn ve in men da cawn te khal lai maw ti hrawng in ti khale huat ngah nawn lo ve ah khin hua thei ka si na lo kei cu nuthlawi ka si zo i khati vek in mipa pawl in an duh duh i khati vek ka kut la in kai ding i khoi ka rak lo pom ding ka rak lo kua ding in ti khale hua thei din hmun ka si lo timi khi keimah khin ka rak zum aw. Yang ti le ka rak ṭhan len pi tuk khami environment ah khan. Curuangah si na sat takin ka sei ta chia i zong man in ziang in ti lo sina keimah te ka khuaruahnak in thawng in thlak in hrem in ṭawn ṭem i Pathian zara Pathian zara lio lio ah hin um ka ro har tin ka tho sal i phun phun in Bible hi he le ka siar kum khat ah voi ni tla hi ka siar suak khoi to ka zo a phi a um timi minung pakhat i nunau pakhat i man mual ti value timi hi khoi ah um fala sinak ah ma um i nupi nu sinak ah um um i nuthlawi sinak ah te timi kha phi ka hawl minung zawn he man ah phi ka ngah lo cu si i Pathian nih ka auh nasa takin ni tampi rawl ka ul Bible vei tampi ka siar suak cumi sin Pathian nih nuam ti te nuam te pe in keimah kha in tung ding sal i thazaang in pe sal i phunphun a phunphun in zirh oh ziang ruangah cutin ka feel himi khuaruahnak himi mindset hi ziang ti vek i ṭhia bal ding a si cun minung pakhat i man mual timi khei tawk ah a ṭhum aw timi pawl khami pawl kha step by step Pathian in rak zir i cumi tikah keimah hin kan nuam tuk kan nuam tuk ka ral tla ṭha confidence tla ka ge ka ngah sal confidence ka ngah sal i cu cu keimah hi ka zalen mo ka zalen ka zalen ka free khami khuaruahnak pi si ka luat tikah kha ka ka rung zalen tuk kana khan man hla ka ti nuam ka ti cu bak ah i khai keimah i sin ca ka ngan tu ṭhimnak ah ti ca ka ngan cu ṭhe le library tla ka von din i mi ziang maw zat hrangah thluasuah rung cang keimah mai sok hlei par ka rak pian i ruangah leitlun i ka rak um ve ruangah mi ziang maw zatin si maw ṭhathnemnak an nei a si an ṭhathnempi a si timi ka rak hmuh vivo tikah nun man nei ka ti aw tuk. Cu ruangah hin i keimah vek a tongmi pawl a tuarmi pawl kha i yang si thazaang pek sal ka duh share sal ka duh Pathian in rak zirhmi keimah rori ka rak cawphiat rero mi pawl kha ka rak nunpi i a rah thlum ka rak tlan rero mi manhla ka ti tuk mi pawl hi hlawhtlinnak ka hmuhpi mi pawl kha mi thei ve hai sela an nunnak ah co ngah ve hai seh tong ngah ve hai sela timi kha i ka thinlung ah khin makin makin ra um ciamco ka seher tuk cule keimah cangantu ka si i cutikah khin mi in an feeling le an harsatnak pawl a hleice in thinlung le emotional problem kan ti kei cu ti kami pawl kha ka ka theihthiam pi ding ah khin keimah ah rinsanak an nei zumnak an nei cu ruangah an harsatnak pawl an rak ruah theu i cumi pawl lakah hin nuthlawi an tam bik cu ziang ah ka ron theih ti le aw specialist kan timi pawl hi to hnalung yoga ni cu hnalung yoga specialist si ani cu yang lo chaukat lama kan timi pawl khami zawn ah a zirtu a zir bik tu le khami subject para a thiam che a thei che tu an si chiak cha chin keimah khal keimah i harsatnak ka rak pal tlang re ro zo mi subject ah khan Pathian in in hmang a si ti ka run thei. E, cu ruangah hin ka preita tam bik le thu in run sutu tam bik in thloi pathloi kha lam tel le innsungsang buainak nei pawl an rung si. Uh, cumi cu um, yang ruang du thloi cabu na ngan timi thon paper rung in phi si sela pahnihnak in sumi kha um, ramdang dang ah na kuat maw ti kuat ram hlei li ah ka kuat Pathian zarah mangbang za in leitlun i Laimi Mizo ṭawng a theimi pawl in rak sei in sa zati taktak i rel ahcun khuatin ah khuatin ah miphun tin ah ram tin ah nuthlawi um lo an um lo. Cun cule himi nuthlawi cabu hi nuthlawi hrang lawng a si lo siartu pawl cun an thei i mah le mah zianghman ka si nawn lo santlainak zianghman ka nei nawn lo mual ka nei nawn lo ka bua a cem ṭheh zo titu pawl zate hrang ah a si. Cu pakhat le pakhat rak sim sawng a sa le cu tikah cabu hin rak cah. Ka theih dah lomi pawl cu te Falam lawng si lo Hakha khal an tel i Mizo khal an tel i Mizo ṭawng thei yang lo pawl kha cun khimi thu hla theitu pawl kha cun in rak cah si. Cu ruangah ram hlei li ah tuah kuat suak si feedback comment ziang mazat ka dong zo i ka lung a awi ka rak tuarmi pawl ka rak paltlangmi pawl Pathian in rak zirhmi pawl rak pekmi thu le hla pawl hi keimah hrang lawng a si lo i mi tampi hrangah thluasuah tleunak fimnak cahnak damnak a si timi a takin tuah hin ka thei vivo i keimah khal ka lung a awi Pathian ka thangṭhat a si kan tuarmi hi a lak a si lo timi keimah hi tatti ka si ka lung a awi. Mm. A ṭha tuk. Nuthlawi timi cauk te na hun chuah tikah khan se kha kha a van lar ngai tikah atu na tin cha in Laimi kan thinlung put le kan khurkhuruahnak ah khan nuthlawi timi a ruang a phunphun ruang a ruang phunphun ruangah khan vanchiat ruang zongah si cucun santlaih lo ruang zongah si ko mah leikap zong pasal leikap zong si ko phunphun ruangah khan nuthlawi timi kha kan miphun chung a hun tam tuk cu mu atu ram thumnak le bang ahcun kan tam chinchin an tam ngaingai khi bantuk tikah khan lung khi thil buai hi a tam tuk tikah kha nuthlawi timi ca na hon chuahmi te kha a hon la ngaingai le atu na hon chimmi cha khan Laipa pawl i kan thinlung le kan khurkhuruahnak ah tlawmpal te nam nehnak kan ti lai cu ti zeirel deuh lonak te kha a rak um hrimhrim tak ko mah kha kha le kha bantuk tete zong kha atu cauk na hon chuahmi nih khan tampi bia a hon chim i kha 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 cauk tha taktak si i nuthlawi nuhmei ti bantuk zong nih rel ding thazaang ṭhawnnak si cucu nu innchungkhur khar ah nu a simi paoh zong nih rel ding si nuthlawi dirhmun ka si lai lo nuhmei dirhmun ka si lai lo timi chim awk a ṭha lo minung kan dirhmun ah zeitik caan poah ah kha bantuk tete kha i ready nak ding ca khan a herh taktak mi kha si pa zong nih khan rel ah a ṭha zeicahtiah cun nu pakhat a dirhmun kha duh paoh i kan sawksam hna tikah khi zei rel lo hna kan um hna tikah kan nupi le tiang kha fawi tuk in kan ṭhen hna tikah zei bantuk dah an tuar zei bantuk khan sa chiat dah an neih zeitluk bantuk fahnak dah an neih timi kha pa zong nih nu dirhmun sining kha kan theihpiak hna dingmi kha a si i innchungkhur khar ah nu le va dawtnak tiang zong kha a chuahpi ṭhen cangmi hna thazaang dermi zong kha ṭhawnnak a pek hna i kha ca khan nuthlawi timi cauk kha cawk a duhmi paoh nih Mai Sok He par sin ah contact i mah kha kha mi zei paoh nih cawk i rel cio ding kha nu he pa he kan rel cio ding kha a biapi ti kha cu zawn te cu van in na van chimmi chungah khan ka van i lawm ngaingai ka siseh law ka van in hal ta rih lai le ani hnu ah khan a dang zong nan van in hal ṭhan lai i nangmah hi sandah piah lio ti ko si law ram buai lai ka hrawng zong ah khan na na hloh sia zet ti kha kan thei na na cawlcang zet lemi mo khoi rong rong ma siseh na min kha lar zet i um ngam lo tlan ti vek tla kan thei i asinain a hnu na thu la kan van zawt sut le yang man na tuah nawn lo na ngai lam ah kha na na cawl nawn lo tikah kha ziang ruangah khatluk i rinsanmi na si lai ah na cawl ziang ruangah timi te kha lo sut duh. Ale. Uh, um, himi thu in su ruangah ka lungawi tuk ziang ruang ti le mi tampi thei an duhmi le in sumi le uh, an in rel in rel tam bik mi a si. Uh, ṭhenkhat cun uh, selfish tuk in ti ṭhenkhat re ṭih hrut tuk in ti maw phunphun in a si ko. Hmaisa bik ah kha himi i himi ana te hmuh peka kha uh, Laimi laka cu um, ziang tada ziang si bel sin kan vok cem so kha cucu Laimi laka cu online ah social media uh, vuak khami vuak lai kha ti post hmaisa bik ka sining ka zum tua ka page ah tla um lai um lai ko uh, tuan te in a rak san chin mi a rak do mi ka si zin ka pa ta han zin pi ka ba bu cholam ma kiang ah um yang si bel sin tum pi kha ka rak khong chiam cho i cucu ka rak post cucu um ka ka langhternak hmaisa bik si kei cu cule cumi ṭheh le keimah library sin deirel library hmin in ka san chin si timi theihnak ah khami library background ta library sungah ka library sungah khan ka khong la la ka khong la lai cu khal cu video ah ka post la la adik cu cule khimi khami lai ahcun ti khami lai ahcun keyboard fighter ti ve kha a rak um cel i cucu lenglam i kan nih ve kum rual thawn cun khati taksa zong i vat cang vai ciam cho kha kan kum le kan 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 tak khi kan kan ruang pum in tla duh nawn lo i kha cuna to hmun i si kan tuan thei mi keyboard fighter ka rak tuan nikhat ah pazia simo khi ka rak share i ka rak post i cumi ah cumi ah cang ti pawl ti adik asinain khatin rongbawl ding in khuathlir ah in sawm Presbyterian in ti zarh hnih sung tinran ka rak pe cule Sunday school siama zirtu pawl ka ra zirh cule le nubu pawl ka ra zirh cumi ka um lai Pathian aw ka thei i Mizoram lam ding in cucu Mizoram ka ra i Aizawl ka ra i a tawi zong kan sim a si le cu khatawk ah khan i khami khala khan ka ka share nasa lai keyboard fighter ka rak tuan nasa lai asinain cutawk hmun ah rawl ka ul in 21 sung cutawk ah himi thu thawn pe paro in tuah nawn lo ding in le Pathian in i yang ka ding hi tawk ah keimah keimah ka personal calling kan ti ke cu khami lawng ka focus ding in rak sim cumi ni 21 sung i thla ka chak rawl ka ul maw ni 21 sung rawl ul i ka um lai ah khan si cumi i khami himi revolution tel nawn lo ding ah cangvai nawn a lang a pang in famte ti tel nawn lo ding in pakhat cu ṭhele himi nuthlawi cabu ngan ding in kha Pathian in vision in rak pe cumi hlan hnuah ma hin tui nuthlawi cabu sung i ka ngan mi pangpar i phun nga thu hla hi voi ka man ka rak ruat dah lo man te ka ruat dah mi si lo pakhat thu hla cu ka rak ngan dah Facebook ka rak ngan dah tu hi nuthlawi pawl i dinhmun kha pangpar panga thawn tah ṭhim in himi cabu ka rak ngan mi si khami i pangpar pali thuan thu hla pawl himi wisdom kan ti cu fimnak theihnak hi cumi ni 21 rawl ka ulnak i Pathian i rak pekmi thu a si. Khakha mi cuti a si ruangah fiang tuk ah keimah kha thu ra thleng i cu ruangah Pathian thu ka ngai i khami dawhlang i thawn pe paro in longwa ka tel nawn lo ka tel nawn lo ka post nawn lo cumi sin cu le Pathian in ziang tuah ter in duh timi lawng kha theih tu min ka focus thlang tui ni tiang ah cucu ka fe amah lawng te cuti ka ti tikah um kei thawn sang lo ti ve ke um kha cu ka si chuang lo tu ni kum kum hmaisa tla kha khem pathum pali lai ah khan an mun an mah lak rori a riak in ti an mah lak rori a va riak in kha caan thlakhat sung lai caan kha kan rak hmang i cumi lo khal in yang si tum hnih kan rak feh i ka post ringring lo hi vek post cu hi himi ruangah ti ka rak post ciamco cuang lo tu nai te tu kum sungah khal ka rak vak thotho tu khal hi tawkfang le ka va fe lai thotho ding fe cu cu ka sim duhmi cu keimah le Pathian calling kha a um i cumi cu lawng kha Pathian in tuah in fial rong ka tuahmi si i cucu mipi pawl khal in in theihthiam ding ka duh i ka thlau thla a si lo i tu ca kan ngan kan timi khal siseh tu ka tuahmi mawmai keimah personally ka si puai tuahmi pakhat hmanh a um lo keimah hrangah ka tuahmi le nun caan ka hmanmi pakhat hmanh a um cuang lo i, i social media i sin nasa takin ram tikip i ummi nau le pawl counseling mo counseling an an har an harsannak ka ngai sak listening cu le a ciam piak thei mi ka nei le cian ka pe keimah i ciam piak thei lo mi ka theih lo mi a si len cu a bawm thei tu ding ka hawl sak i keimah nak a theitu experience nga tu pawl ka thong ka connect sak ti vek a phunphun in mipi ka rian rero ko cu ruangah khami kha ka dinhmun cu a si ka lungawi. Ka lawm tuk na thu na thu hla tete hi na nangmah konglam tete hi tampi theih tha tete hi a um i ka hawile kha caan ka van pek ve hna lai i nuthlawi cauk kong zong hei siseh Cucun amah dothlennak kong hi zong siseh biahal duhmi tete biaruah duhmi nan sermi te um sele kha kha nanmah caan van si ve seh law. Pu Van seh hawi hlan ah na siaherhmi um maw? Hal na duhmi? A um lem lo moi ria kei hi ka khin thil ka tuah pah le. Pu Thawng te Ah, van hal awk ka van pe tawn thiammi um lo. Van kan ruahmi kha van ngai cang mo le. Ah, kan ruahmi ṭha tuk. Van van hal ding ka nei lo pu moi. Ai lo. Okay. Siseh. Ah, tuzan hi phundang te bia kan i ruah a si i a ṭha ngaingai tiah ka ruahmi a si. Zeicahtiah zan fate hi ah Kannih vaurawng hi cu a tlangpi in ralhrang kong pawl kan chim, kan thei lai cu bantuk kha bantuk timi pawl lawng te kha a si tikah khan chimcia le chimcia zong kha kan nolh lengmang le kan bia zong kha aa khat lengmang le atu bantukin caan lakkar ah mi tampi lungre a theimi hna lakkar ah rian a ṭuantu nan si tikah counselor tete nan va vahnak tete zongah mipi dirhmun tampi zong kha nan hun hmuh hna lai. Atu bantuk te i mipi ca i caan lakkar i thil ṭha tuah dingmi van i pek kha a biapi taktak vemi kha si a herh tuk vemi kha si caah khan tuzaan hi caan ṭha ngaingai si tiah ka ruah i siseh atu lio ah kan mipi thinlung put hal kan duh refugee in maw camp ah nan va kalnak a phunphun rian nan ṭuannak ah zei bantuk step dah an neih an kan mipi hi an khurkhuruahnak taktak hi zeidah thil sining si timi te nanmah i hmuh ning le nan ton ning hna kong an rak in chimh ning hna le bia nan i ruah ning tete ah kan mipi thinlung put ah hin atu lio ah zei bantuk dah an duh bik zei bantuk dirhmun dah an hlam bik timi te kha van hal ta ko. Aw, kan mipi na timi hi hina i raltlan i ra pawl le cule ramdang dang i cumi counseling ka rak tuahmi pawl maw Si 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 harsa pawl raltlan i harsa pawl inn le lo nei nawn lomi khem i ummi pawl tivek council an tuahmi pawl hrangah ziang vekin an thinlung put kha timi. Ti himi cu ziang ka ti ding ziang ti vekin an feel ding timi cu tlangpi thu cun kan theihthiam pi awk cia cio mi si kan ton lo hmanh ah ti tuchimnak ah mai khua le ram an um ngam nawn lo khua an tlan san i an inn thil le ri duh duh te khi mi i ruk sak theih lon sak theih sasuah sak theih a si duh le ur kang sak theih khal a si timi kha khami thinlung thawn an um a him laimi pawl hmanh cu le ṭhenkhat cun urkang sak. Cumi dinhmun ahcun rel ciamco hmanh hi a ṭul ka zum lo i asinain tui refugee camp ka rak tlawnnak tete pawl ahcun kan mipi pawl dinhmun ka hmuh dan ahcun khati vek i inn urkang sak le bang ya khami tong lo maw raltlan dinhmun hi tawk i rak thleng pawl hrimhrim khal hi ruahsannak an nei lo hopeless ti khakha minung pakhat sinah cu ruahsannak nei lo hi har bik mi si ti ruahsannak kan nei nawn lo o ziang ti vekin so kan yang yang tu ka kan ram kan khua kan inn ka kir sal thei ding zohman rel thei lo cu the le ka hmailam khua yang ti so ka um vivo ding hi to Mizoram ah te tu ahcun lolo se cun lekha ne sanan mikhual timi cu duh duh tikah nan ram ah kir sal ṭheo in ti thei in hnawh thei mi dinhmun a si a hnget lo atu keimah khal inn ka sang ka um ko nain thil malte a tum mi le a rit deuh mi. ka lei ding tin te ka thinlung ah ziang ra ti le aw rin lo pin tlun thut tla tul bang sela hi ka thil le ri pawl hi ka zuar le tul ding si kho lo le ka tlun thei kem zuar le bang sela a hrek zi hrawng long ka ngah ding si kho timi thinlung nget lo mai inn le lo i um lo mai khua le ram i um lo timi feeling hi atu i yang lo khati ve kha ka rak ruah ban dah lo mi ka rak theih thiam dah lo mi si a kami thinlung hnget lo tuk i um hrim hrim man hi a har tuk ka ti kei chun ti mai inn ah cun dule thingfa pakhat te khal kan phun ding kan thinlung hnget kan hna ngam cucu si mikhual ding in hmun i ya i um ring ring timi boa hrim hrim hi a har tuk zo cun mipi tam cu tam sawn cu yang ka ti ding ruahsannak hi an nei lo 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 ruahsannak an nei lo i tu ramleng si ummi khal si community hruaitu pawl le khami pawl le rangaih sakmi pawl kha khami kha an ruahsannak um sun cu si mei yang ati le an dinhmun ah hnget lo i um na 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 cu punghmang wen ngui timi punghmang hna timi um thei lo cu ti an fate tlawngkai nak ding khal si ziang mo mo hi yang se upside down the cucu kan dinhmun a si khat lam ah ei le in khit ve ki ni ti minung pakhat i tul mi support tu an tul bangin si le vai khal an tul bangin Pathian thu zong i chimnak ah Pathian thu ka ti tikah rundamnak timi lawng si lo motivational lam deuh thazaang va petu ti ve khale an tul lo lo an tul tuk an tul kan dung i sia David la rata kha kan ko moi chu dong rel mi chu a hi to yang lo raltlan pawl thinlung lam inner healing ti thinlung lam damnak nasa takin an ṭul a si. Satan in an thinlung an khuaruahnak pawl in nasa takin yang ka ding a taih khaih rero a si nasa takin ṭan rak lo aw tiah in rak ca i keimah khalin cumi cu ka hmuhmi a si. A taktak ah cu kanmah kan thinlung i matui nuthlawi cabu nuthlawi bo ah thoi ka pate ti ka rak sim bang i tui hlan ah keimah le keimah ka hmuh dan kha mi in ra hmuh dan kha a si chuang lo i mi in ra ti tla si lo i keimah le keimah ah a si. Cuvekin Pathian in a thung bang i in in ron revelation in pek tikah cu o kei tla Pathian in zara ziang kim ka ti thei hi din mun i si in ka luat sal thei mi ṭhahnem tak ka si thei mi tampi hrangah malsawmnak ka si le thei mi lungawi khal ka si thei timi kha khami karlak te ah khan ka dinhmun pakhat hmanh a danglam cuang lo a danglam cuang lo asina keimah ruahsannak ka ron nei keimah zumnak ka ron nei khami khan atui ka dinhmun harsa tukmi kha zangkhai te le lungawi te in paltlang termi si cuvek che in tu a raltlan i um pawl kan mipi tampi hin ruahsannak zumnak an neih a ṭul. Atu i an dinhmun cu raltlan cu an si ko ding. Camp ah an um ko ding. YMA maw ramdang i ummi pawl in zohkhenh cop dinhmun ah tla an um ko ding nain anmah khai thu a thleng a si ahcun anmah kha mi zumhnak a rak um a si ahcun an hmaikhua hrangah ruahsannak an nei ding i an thinlung i an beidonnak pawl an thin natnak natnak ti bitterness kan ti cu kha tukmi pawl cu pain natnak hliam sunglam i an tuarmi hmuah kha nuam tete kami cu automatic in a dam ding taktak ahcun keimah i hrang ahcun tu Aizawl ka rat tikah hin khuathlir in laksawng in rak pekmi te India paisa in thong hlei ziat te sim ka rak keng cumi ra ra thleng ka si sanan tui ni ah hin in lam in ziang in support chuang lo keimah ziang man support mun ka nei chuang lo ma long te Pathian i duhnak ka hawl i Pathian in Pathian i in fial mi long tua thei ding in ka zuam i tio tu kum hnih na kum thum na run sia chun tua in ka sang ka tul mi ka tul tuk mi basic need bung le bel le ziang tuk tak chu keimah kim ten ka nei cucu ka theih cia mi tla si chuang lo midang in ra ka in ra zo in ra bawm tla si chuang lo cucu si kan mipi pawl hin yang si khoi tok ziang vek den mun en um khala Pathian in sangka on sak thei khat lamah Pharaoh kan ti khat lamah tipi sen kan ti khami karlak man in sangka on lamzin thar on sak theitu Pathian a si ti hi thei simtu tampi an neih a ṭul. Cu ṭheh le ziang vek dinhmun khalah anmah cawm theitu Pathian a si. Cucu keimah i ka nunnak i ka ton ringring mi a si. Cumi kha simtu an um a ṭul. Oh, tu cu khami kha an thinlung le sunglam le yang hman danglam cuang lo simtu le nei yang kha ding khami hope ti ruahsannak zumnak nei cuang lo in leng lami ei le in le an ṭulsammi lawng support rero kha khami kha cu yang ka ding an mai ke i ding thei ding ah le an mai mai khua hrangah ṭan la sal thei ding in thazaang i cutluk in a ṭhi lo ti ka ruat. Tisa i bawmnak an ṭul bangin thinlung thlarau lam i bawmtu khal an ṭul. Cumi cu ka hmuh dan a si. Ka lungawi. Mm. Kan i lawm tuk. Siseh. Ṭha tuk. Ah, sia cun tuzan ah rak kan zohtu mipi update pek dingmi nan kan pek le pek lo update neimi kan um sin update kan van pe ta lai i tuzan ah hodah update nei kut thlir atu Kha nei rua. Hmm. Si kei kha update phun dang ka timi ka si. Hmm. Kha tumbul tumbul hi tu hi uh, a hlumi an um pakhat ma si le pahnih dek mu. Hmm. Le kha pahnih si si dawh a si. Pakhat cu an khi an van ka kuat cuahmah cang. Le mah kha a man zong kha si zanga zanga thongkhat dollar thonghrang khi thi dawh khi si. Kha kha atu i a thawhmi i voidang kan ti bantuk khan songa kan ti le kul khan ti lai dek kha kha mah kha ticket khan kan zuar ni ko lai i thaizan tuzan thaizan zahan tuzan thaizan a thawhmi paohpaoh mah kha ticket kan in pek hna lai i a donghnak ah lucky draw kan tuah te lai i a van ṭhami kut ah a phan te lai i mah kha hi bantuk kan tuahmi te hi a sunglawi tuk i a tumbul a thotu zong nih khin a van thawhmi kha he chite mipi nih kan lawmh hna i cun kan sunlawih piak hna i cun tangka zong tampi khan nih khan a chuahpi i cun a van ṭha cemmi kut ah va phan i a cohlang tuk nan ka lawm tuk fawn i ka chet kho le chet piat ka chet kho nga chet piat kan timi hrang thum tlai hrang li tlai hrang nga tlai tuk khin man a nei sullam a nei hmual a nei mi si a bikin atu caan bantuk i kan kan far le ko hna usih kan fa le kan far le ka bantuk khan vawlei cung mipi hmai ah zohchia khen thlu in hiti hin miphun dang nih tikhan an kan tuah to ning kha hihi celh awk si lo i zoh sawh khawh phung hrimhrim a si lo. Le tu zong ah hin an kan zohmi nih khua rak ruat deuh ko u. Hi bantuk a zoh sawhsawhmi hi cu khi a phung si lo. Pa kan si ahcun patling kan si lo. Patling kan si bak lo. Kan i zoh sawh ko si ahcun nu zong nu zong nih khan bantuk zoh sawhmi kha cu aw ti i zeimaw dawtnak taktak i nutling lungput kan nei lo tinak khi a si ko. Le a tlawm a tam kan ti lo hi bantuk ahcun a tampi zong kha hman ni ruat na si lem lo. Pangra rak cio law kate kha a bikin ram khat ram khat miphun pakhat miphun pakhat karlak ah i dawtnak i zuanhnawhnak langhternak thazaang chuahnak a si caah khan tlawmtuai tuk kha cu ningzak zong ningzak chin zong khi a si dingmi khi a si. Le a herh tukmi le a si fawn. A ruang cu kanmah ruang bak ah an tong ti u si law khakha khi kan palh lem lai lo zahan ah Salai Do Khar nih a chim cang kha khakha ṭha tein a chim cang ko kha kanmah ralzaam hna nih khi an va hna an va hnawh tuk hna ruang i ai thok i hong chuakmi thil a si tikah atu Mizoram mipi hna nih cun an ningpi in khuapi vialte ah lam an zawh i an chief minister tiang kha khan lam zawh khan ai thawh ve i ani le bang cu zohchia taktak in Manipur hna cun a milem kha an tuah i lamkalai lak hna khan an khangh i khan an ki a phunphun chiatnak kha an ser i khan an tuah i cucaah zeitluk dah kanmah le kan i ṭanpi timi kha cu tampi ahcun a lang cang ko. Cucaah kannih Chinmi kan rian a si ve. Zahan zong ah Dr. Robin an chim cang. Kannih Chin Kawlram ahcun Chin kan i ti. Tikah Mizo ani Manipur ah khin Kuki an i ti. Mizoram ah hin Mizo an ti. Bangladesh Bawm kan i ti i kan i auh ning lawng ai dang. Chulkhat chuak timi, timi nu hrin hrin khat kan rak si dih ko. Thisen i hritlai lawngte kan simi kha atu hi i cuthlam caan bak si. Cucaah cun mah hi reunification timi caan zong khi si. Cucaah i zuan hnawh kan hau hna, i chanhchuah kan hau hna, i bawmh kan hau hna. I zohchawh hrimhrim hna hlah usih. Atu i sui sui pakhat cu diamond si rua ka ti. Diamond he sui he an tumbul an man phut cang. Cucu kan poh te lai. Midang cio zong nih khan nan neihmi zong kha van hlu cio u. Hlut caan a si. Mah kan kan kanmah minung hawi nu nu kha bantuk khualak i taklawng i ka ti i va ki vahpi i donghnak khi va tlaih hriam hei ti bantuk kha cu a zeiti hmanh khin celh ding si lo. Dan lio ah Israel mi hna Benjamin miphun nih phu an kan hlam lio bantuk kha bantuk chan kha atu ngai te kha bantuk kan tong i mah ka nih khan hi an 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 i sam viar ka mu ka bantuk caan hmanh kha si tu tu an biatak tein cawl caan a si. Cucaah cun khua rak ruat cio law rak um sawhsawh hlah ti kha van chim ka van duh. Cucun hi ka kan khual Mai Sok Hlei Par hi ka upat ngaingai. Kei hi carel catial a huam ngaimi ka si ve. Biazai te hna tialmi ka si ve. Ka tikah khan mah belte a catialmi hi ka rel la ka ti le relnak caan tlamtling ka nei lo asinain a buak cun ka thei i ka upat ngaingai. Amah zong hi tulio mentor pakhat dirhmun in mipi thazaang petu dirhmun ah khan tuah khin a dirmi cungah hin a upatnak zong ka pek i atu hin kan mipi ning piin kan ram ning piin kan stress, kan miphun ning piin kan stress, midang van chim lo pastor hmanh an stress, evangelist hmanh an stress lio si tu hin. Hi bantuk lio caan ah lungṭhawng ngai in midang thazaang pe khotu i kan dirpiaktu hika kan nu kan u kan nu pakhat a si. A cung ah hi upatnak zong kan pek i atu i a van chimmi Chinmi Laimi hi atu ah hin hawi kan tuk lo cemnak pakhat chim u ti sel kei ka chim tawn hnga ka timi cu hi bantuk in mihrut kan ti hna, kum tlamtling lo hna mihrut kan ti hna le thazaang pek um lo in he kan soi hna le an nawl kan cawn hna le khi minung tling lo taktak ah khin anmah chim chap ah khin a zeiti thlir cawi awk ṭha lo thazaang pek nemmam cu an um hmun ah khin he an nawl kan an nawl kan cawn hna le kan hruhter chin lengmang hna le cucun kan tuah tomi hna. Cucun atu bantuk i nuthawi nuhmei ti bantuk hi bantuk lei i minung sinak in pakhat khat vanchiat ruangah thil pakhat a tongmi nek le thlanglamh le zomhtaih le nautat le ti bantuk i soisel kan hmanmi khi minung hawi sinah khi i tel kho lo ding i hi bantuk i kan phenmi hna pawl hi Laimi kan hruh cemnak kan hruh cemnak pakhat si tiah ka ka, ka hmuh ning ka si. Hawi dang ram ah zeitluk in dah thazaang an pek hna i an cawi hna i cun hawi dang sinah zei paoh tuah ngam ding in thazaang an pek ti cu atu ah kan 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 theih cio, kan ton cio. Atu ah khoika paoh ah kan hmuh hmasat cemmi zei bantuk cozah building paoh ah kan hmuh kan hmuhmi cu mi pum tlamtling lo hna an ṭum an ṭum an kainak hna ah hleithlak te hna, pum tlamtling lo hna nih parking te hna khi taitawn cem ah pum tlamtling lo ti bantuk hna khi an i parking te hna khi an pek hna i first priority khi an pek hna i cuticun thazaang an pek hna lio ah kannih miphun cu kha bantuk he cuti thlanglam le nehsawh le kaltak i minung hawi tluk kho ti lo ding i hnuchit kan hmang i hihi a poi taktak mi si. Atu hika atu Mai Sok Lei Par nih atu i hma a lak mi hi a biapi tuk mi si. Hi bantuk hi ṭhanchonak ah step pakhat kar a hlan mi a si i a cung zong an tampi kai kai lawm ti kha keimah pumpak in ka hmuh ning tlawmpal ka van chim ve. Tampi kai lawm. Kan i lawm tuk Dr. Bawi. Si, Pu Van, nangmah seh na siaherhmi te chimnak caan ka van in pek lai i caan van la ve ta law na rak ṭhu kho i kan i lawm tuk. Hello, siseh law. Dr. Bawi nih a van hrilhfiah viar cang le a chim ciami zatceo hrawng kha nolh ding khin a um. Le sihmanhsehlaw nihin ni tiangah kan dirhmun zahan zan zong ah an chim. Kan nih keimah zong nih ka bia ah ka chim tawnmi cu Bawm kan u kan nau kong ka chim lio ah Bawm kan unau cu Ralzaam in an dir tikah bochan awk an nei lo. Pathian lawng an i bochan. Pathian lawng an i bochan ka timi ah hin Pathian kha zei a si lo ka ti duhnak si loin an miphun chung anmah he ai khatmi an hawi an kom an sahlawh hrihruai chungah bochan awk dang an nei lo. Cucu dirhmun an si. Kannih Chin miphun anmah bantukin har kan ton tikah kannih nih har a tongmi hna nih bochanmi cu ramleng lei an tu an fa an hawile hi kan si. Pathian cu pakhatnak si ko, a pahnihnak ah kanmah le kanmah kha bochan awk an kan nei. Kan i ning deuh tuk ti ko sih. Nihin ah Kuki kan unau hna nih an tonmi chungah bochan ding an nei lo. An va naih pek naih lo pek ah kan u le kan nau thisen khat kan si unau kan si ti kan ti ṭung ahcun kan kaa lawng i ti si loin kan chawva kha kan langhter hrimhrim kha nan unau kan um hi ti i kan langhter hrimhrim kha a herh. Tuzan tiangah kan aumi chungah Dr. Bawi nih chim bantukin hite hi kan in tuarpi hna ti awkah min chal awk tlak ti awk tlak ngaingai khi a um lo. Mah caah cun ka u le ka nau hna kan thazaang chuah deuh ko sih. A tho ciami zong nih zakhat a rak thomi nih khan fangkua hra zong in van na chap ko rih hna usih. Cu lo ahcun uh, Zenivi sui bia bang kan lo la hi. Cu dirhmun kan si caah na naih chun fangkua fanghra te a tho ciami na si zong ah khan van in he ko law cun kanmah cio zong a tho rih lomi zong nih khawhnak thinlung van nei hram usih. Nihin ah uh, James Tingkung bia van a hlan ahcun har tongmi pa le he ai tongmi minung pathum kong kha a kan chimh lengmang. Tlangbawi mi ṭha pa nih a zoh i a pom a hlawm. Nihin ni ah hin nang le kei te a zei ah khan dah kan i fut? Tlangbawi ma kan si, Levi mi ma kan si, Samaria kan si kho ve lo maw ti te kha ka u le ka nau sinah cute cu chim ka duhmi si. Siseh aw, Pu Ngawi kai lawm. Siseh Pavan kan i lawm. Siseh tuzan hi Manipur a ummi unau hna ca tlang kan au i update kan hmuhmi a tlawm ngaingai. Kapkhat i ruah ahcun kan miphun nih harsatnak kan ton lio cuahmah a si caah aa mipi nan mawh hrim lo ti kha hopaoh nih kan ruah khawhmi kha a si. Asinain miphun dawtnak kan ti lengmangmi nationalism taktak kan timi hi hi bantuk caan ah hin a biapi taktakmi kha a si. Hi tutan ah dothlennak kan tuahmi ah hin kan miphun kan dirhmun kan sining zoh taktak tikah Chin timi nationalism taktak miphun dawtnak kan timi hi miphun dawtnak kan timi cu tawite van chim ka duhmi cu ral hmun khat va doh lawng khi si lo. Miphun a dawmi nih cun keimah hi Canada ka um i Canada i ka umnak khua ka miphun te ka pawngkam ummi zong kha miphun a dawmi hna nih cun an zawn ruah peng ding khi si. An kong ah khin bawmh a herhmi hna kan bawmh khawh hna ahcun kha hna zong kha dirkamh peng. Malaysia kan um lio ah Indonesia nih an kan thah, Kawl nih an kan thah, miphun dang nih heh Malay nih an kan thah. Kan miphun ning in chuak usih ti tlang kan au ah hin a chuak ngammi kan tlawm te. Aa dirkamh ngammi kan kan tlawm te. Heh an kan vuak an kan thuat zongah zuri pakhat zong kha nationalism kan timi cu a palh ko zongah miphun dang nih thah ding a si ahcun zuan hnawh bak i chan a hau. Kan miphun ti kan timi cu miphun ṭanh kan timi cu palh le palh lo i va chanh ti kha si lo in khan a palh zong palh lo zongah kan miphun pakhat a simi kha nationalism taktak a neimi nih cun a dirkamh peng ding awk si. Kha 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 miphun dawtnak taktak kan timi si. Miphun dawt kan timi hi ram chung lawng ah si lo. Chi miphun a simi paohpaoh umnak ah mah miphun i ṭanh, i dawt, i dirkamh ti kha nationalism taktak si. Mi tampi nih miphun dawt kan timi khi phun khat lawng ah kan ruah men lai. A si lo naisai in. Miphun dawt kan timi cu kanmah le umnak cio ah hin kanmah miphun hi aa dirkamh ding kan si. Cucu miphun dawtnak taktak thinlung put nationalism tak a si. Cucaah cun kannih miphun hi khuachak lei ah Chin aa timi mi aa timi aa aumi pawl hi nationalism kan nei bak lo. Tlawm tuk kan neihmi a hme tuk. Kan neihmi tu cu pengtlang ṭanhnak le pengtlang i Falam nih Falam, Hakha nih Hakha maw Thantlang nih maw ti bantuk khi chung hmanh ah khin a tlang tete in kan i khuai rih i khi level tiang hrawng lawng khi a tam u nih kan khurkhuruahnak kan i tlaihchan khawhnak kan i dawtnak a langhnak a si. Nationalism taktak kan nei khawh lo. Cu nationalism taktak kan neih rih lo caah cun nihin ni ah CNF CNA zong khi kan dirkamh duh ning in kan mipi nih kan dirkamh khawh lomi hna khi nationalism kan neih lo ruangah a si. Anmah hi miphun ca a dirmi an si, a ṭangmi an si, kan miphun ca rianṭuanmi an si timi kan cohlang khawh hna lo caah si cu. Le khi khi a si caah hin nationalism kan timi hi kanmah le kanmah sawsawh i dawt khi si loin kan miphun thi sakhat a simi paoh kha duh le nichuah lei ah va um ko seh deng ah nitlak lei a deng zong ah va um ko seh khoika zong ah va um ko seh a umnak hmunhma poah khan a herhnak zawn ah kan dirkamh dingmi kha si. Atuah Mizo kan unau hna an cawlcangh ning an dirhmun khi zohchun awk tlak taktak an si. Zeitluk in dah Mizo an i ti ahcun an ṭanrual ning le miphun dang an unau dang an kan dirkamh ning khi i zohchun tlak bak ding si ko. Cawnpiaknak dang khi zoh awk a hau hlei lo. Zeihmanh nationalism kong ah kan history tampi theih zong a hau lo. Unau kan si timi kan i theih a za. Cu unau kan si ti kan i theihmi cu lettuih bak a taktak in kan i bawmhchan i kan i dirkamh kha a biapi mi kha si ko. I Manipur ah kan unau hna unau hna umnak kong a history tampi va theih khi nationalism he aa pehtlai tuk hleimi khi si lo. Nationalism kan timi cu atu an harsat lio i kan bawmh hna i kan dirkamh hna tu ah khin cucu nationalism miphun dawtnak, miphun i hlamnak, i tlaihchannak, ṭanṭinak timi tu kha a si. Cucucu nihin ni ah Chin aa timi mi tampi nih nationalism taktak kan nei kho rih lo. Kan bau bak mi si. Miphun dawtnak taktak, miphun dawt kan timi le ram dawt timi zong hi a thleidan zia thiam a hau. I a rianṭuan ning zong aa dang. Mi tampi nih ram a dawt khawh lo zongah miphun a dawt khawh cu. Le khati bantuk te thil a si tikah khin kan miphun nih kan khurkhuruahnak hi miphun hnam feeling an ti lengmang mi Mizo kan unau hna nih hnam feeling miphun thi sakhat kan sinak i tlaihchannak dawtnak ṭanhnak kan timi hi sual le sual lo zong ah a um lo palh le palh lo zong a um lo dawh le dawh lo zong a um lo Chin a simi paoh kha cu Chin nih cun a unau a si caah a dirpi ding kha si kan i dirpi ding kha si cu tak cu nationalism i a muru taktak si le cucaah atu bantukin lamhlat deuh an um i kan hmu bal hna lo an holh zong kan thei lo men lai an konglam zong fiang kan thei men hna lai lo asinain kan unau chuakkhat a simi kan miphun nih an tonmi harsatnak kan theih dih cikcek cu ahcun kan thinlung ah fahnak a um maw tuarnak a um maw nationalism taktak cu hngalh khawhnak kan thisa nih a nei maw kan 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 khurkhuruahnak nih a nei maw ti tu kha kanmah hi Chin ti he miphun kong kan buai len mi policy le thilhruainak kong le vei ah kan i ceih len mi hi nationalism hi a hlat tuk pakhat hmanh a pehtlai mi cucaah cun kan nih tu cu nationalism taktak a neimi hna cu Chin timi a dirpi mi cu Chin miphun a simi paoh kha a palh zong palh lo zong ah a himnak ding ca maw a ṭhatnak ding ca maw a phunphun in dirkamh le bawmhchanh kha a tuah peng. Cucu nationalism taktak nih a hrinmi miphun dawtnak ti kha si. Atu hrawnghrang i kan ral dohnak hrawng i au thor i kan aumi hi nationalism he tampi khi kan thinlung put taktak aa kalhmi thil tampi lai. Rian nih a chuahpimi nih maw, thil nih a chuahpimi nih maw, cu bantuk sawhsawh thinlung put in kan aumi thil zong a tampi taktak lai. Miphun dawtnak nei loin atu ah hin tlang kan au khawh kanmah cio zong hi. Zawnruahnak taktak nei lo zong in rian cu i khinh khawh si. Asinain a taktak timi kha a um. Nationalism taktak, miphun dawtnak taktak kan nei maw ti kha kan miphun nih kan i dah cikcek a hau. Tu lio kan chambau bikmi cu nationalism taktak hi kan chambau mi si. Cucaah cun hi nationalism biatak te kan miphun nih a corh khawh ṭhannak a corh ṭhan khawhnak hnga ding ca le a nun khawhnak hnga ding caah Vaurawng zong nih kan rak i ot ka te ah nationalism crusade kan rak ti. Biatak tein miphun dawtnak thinlung kan miphun nih an neih khawhnak hnga ding caah kan ti i thla thum chung kan au lai i cu ahcun kan mipi an pianthar i an i fiang a si ahcun kan peh thai lai tiah Vaurawng kan rak ot ka hin kan rak ceihmi a si. Le thla thum kan hun au le kan mipi kha zeimawzat nationalism an hon i fiang i vaurawng kha pehzul in kan han au khawh thainak miphun ca rianṭuannak hmun kaupi hmun lianpi a hon chuah khawhnak kha nationalism kha vaurawng tlang in khan zeimawzat aa hring miphun dawtnak a nei lomi nih dawtnak kha an neih khakha a umkal ning taktak cu si. Le cucaah cun miphun kong ah hin feeling kan thinlung tak tein an harnak ah maw an ṭhatnak ah maw kan i lawmhpi tak maw kan i ngaihchiatpi tak maw kan i tuarpi tak maw ti kha khatu kha nationalism he pehtlai in cute cu tuzan ah a biapi tuk tiah ka ruah le ka ti khawh tawk ka van tenh ta. Update kan dei maw cang in kuthlir biakku na thlir maw na mit ma ni tina tawk mi kha kuthlir ah ka rel cu update kan nei kan nei dawh kan Biakku te kha ka van pe hna la ka ti ka ka line hi tha lo le tuzan ka nei mi te ke ma ni than ka hau le a vuak lo le mu ke ka umnak hi hmun hmarem chang si lo le Pu Helian Mualhlun Tlangpi dollar 100 van van thawh le siani hi kawr kho ngai mi si hra miphun karlak ah hin a cungah kan lawm tuk. Kutbengnak lawmnak tam hna usih. Le midang zong kha khua van ruat deuh ko u. Zeicahtiah cun hihi khuaruat ruahnak a kau deuhmi lamhla deuh a cuan khomi hna nih hihi cu biapi an ruahmi mah mitka mah hmaika lawng a zohmi nih cun hi bantuk biapi tuk ah an chia kho lo. Cucu thil kal ning khi si. Mi cheukhat nih comment zong an tial. Mah khua mah ram ah ti harnak kan ton lio ah ti a van zai pah mi zong kha nan um i i miṭhawng nih hin an har tuk lio harnak an ton ve cuahmah lio hin anmah bantuk mi har kha an bawmh tawn hna ti khi si. Cucu phungthluk bia bantuk khi a si i kannih Chin miphun zong hi atu kan si atu lio kan bantuk kan dirhmun hin kha bantuk kanmah bantuk a rak har ve mi kan miphun hawi hna kan bawmh khawh ve hna mi hi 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 ṭhawn ṭhawn taktak khi a simi a si i cucun hi bantuk leikap i cun nan ti lo kha khan nan ti lo ti i fimai cuhmi pawl hi kei kan hmuh ning hna ahcun tangka thawhmi zong khan si lem tawn lo phone in khi khi vaurong hi chan chan kan au cang ah hin tlangtlak phun in cu deuh nan ti lo kha deuh nan ti lo hi bantuk pawl i a kan ti a kan ti tawn mi pawl hi kan zoh ziar hna le tangka zong thawh liam lo mi ti hei ai dua da sawh mi deuh hna tam u cu kan si ko si cu kan si thlu men lai lo nain a tam deuh cu kan si le cucaah cun atu lio bantuk caan ah cun a biatak bak mi tu lio kan chim nationalism bak i ai biatak bak mi cawl caan khi si ko tu lio cu. Cu bantuk hna cu tlaih khawh loin thlauh khawh loin thihnak zong kha a pah bak an pah i an thi zong va thi taktak ko. Cu lio i a rak i duada sawsawhmi pawl ka lawng i a rak ṭangmi pawl hna kan sim ningzak ngai zong kan si. I kan di kan i dawtnak hi ngol le ka lawng a si awk si lo tiah kan Bible chung zong kan hmuh i cucaah cun zei bantuk hmanh si seh tu lio ah hin cun a herh cemmi cu na neih chun te na thawh ve mi tluk khi herhmi hmanh um lo. Zeitluk hmanh in bia thiam a si, zeitluk hmanh in kan hla kan bia kan hla hi ṭha seh law kha raldohnak raldei khawhnak thazaang zeihmanh kan nei lo khan cun pakpalawng ṭhiamṭhiam kha a si dingmi kan si ko. Cule cucaah cun hihi a kenkip ah kan i herh tu lio hi atu zeiruang dah Manipur hi biatak te dirkam an herh ti zong hi kan i fiannak hnga ding ah atu ah Thailand ah zeitluk dah kan an i chol. Thailand cozah bak nih an hmuh tlaih an tlaih ko hna. Cucun kadang kadang zong ah hmuh ahcun hi tluk hi kan har an har tuk ai timi ruah thiamnak um lo. Hmuh ahcun tlaih bak thongthlak kan si ko. Mizoram tu ah hin kan u kan nau an si. Kan ei poh nan ei la, kan din poh nan ding la, an kan ti le tlun inn kau taktak in an kan onh le zeitluk in dah lunglawmh awk a si. Hi atu i Manipur lei hi atu kan chim bantuk khan zahan zong ah an chim kha anmah Kuki Chin pawl kanmah Chin mi huap tiang khan cun Mizo bantuk khan kan ei poh nan nan ei la kan ding poh nan ding la an kan ti ko nak khan anmah kha cozah nawl neitu taktak an si lo ah an si lo caah khan cozah nawl neihnak lei kap nih khan cun khirh bak tlaih bak ṭhawl ding bak khan si ko. Atu zong ramri hrawnghrang ah cun biatak tein cu khatlei khatlei timi buainak khi a um cang ti kha kan theih cio mi kha si. Cucaah hi kanmah ruang zong ah a chuakmi zong a si. Cucaah kan i dirkamh i hehchet ti kan i ṭanpi i khika hrawnghrang a ummi kan Chin mi ral zong an zam kho lo tu ah khin khat lei kam ah atu khampat ṭhawnghrang dirhmun hna kan theih cio an zam le an rak tlaih bak hna rak ṭhawl colh bak ko hna cu zeitluk zaangfak dah kan si le cucaah cun hi bantuk i thil zaanghlei kan cawimi tete ṭhahnem kan ngeihmi hi kanmah ca lila i lam kan i sial tlun in hmunhma kan vai khuar bantuk zong kha si caah khan te kha hrilh hna hlah usih law sullam nei tukmi man a nei tukmi thil kan tuah tin i lunghmuih ngai in chawva kut kan samh khawhmi tete fangkul 30 40 50 zakhat khakha ui lo tein rak thawh cio ko ti hi kei cu a nawl zong kan nawl hna a cah zong kan cah hna i cucun ti ti zei kan ti hnga ana bantuk zong khin kan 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 chim chih duh hna ruang cu a herh tukmi a si caah kan si kai lawm. Kan i lawm. Update kan nei maw tu hi? Update hi ti hal in kan hal eh. Asi ahcun nai atu nai tumbul pawl an va an la van hlutu kha Pu Van an van hlutmi thilri kha suiṭhi pawl zungdomh kutdong hrolh pawl hi holh thiam hna seh law zei bia dah an chim hnga timi van tuak hnik. Cucu an chim dingmi bia cu van kan chim hnik. Zungbunh ṭhinak kha holh thiam seh law. Hmm. Vau rawng a rak ṭhu ve cu an van put cang cu. Holh thiam seh law zei hla chim hnga. Cucu van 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 chimter ahcun an i lunghmui tuk la. Aw zeitin la kam an thok hnga. An, an tumbul hawi lak le ah khan an i lunghmui tuk la. Man ka nei tuk. Minung chanhchuahtu ding ka rak si hi man ka nei tuk tiah an i uang tuk lai. Hmm. Eh an au la. Kan i lawm. Tuzaan ah a kan zohtu mipi kan nungak pawl hi an dam lo tuk nain an dam lo tuk buin an van i hnekmi si caah hla hi kan sakter ngam lomi hna kha si. Cucaah a ruah zia nan kan thiam lai, bia tu tam deuh kan chim lai. Uh, Meli si na dam lo tukmi hi na mithmai bak an thei ko. Uh, na hmai zong hi a rak pummi kha a pheng deuh tlawmpal te mu. A pheng deuh. Nan na dawh chin, na dawh na hmai pheng an lau na dawh deuh ti awk in na um. E, atu zungbunh po zungbunh nih cun bia van chim ve sehla hi kan nangmah bantuk te khan a ṭhu hnga cu mu holh kho mi sehla an rak hlut mi pawl nih khan zeitindah lawmhnak bia hei chim ning te ka van kan chim ta hnik. Ah, kai lo. Tunai papa chim sa khan si ko. Vai eh ram le miphun caah pei hi tluk in man ka neih ve i kei pumpek khawh hi keimah pumpak ta ka kal khawh lo ah a keimah te hi ka zawn ah dothlennak caah kai tel khawh hi ti la le ai lunghmuih tuk la dah ka ti ko. Biakku kan hal ve la atu thi le zungbunh pawl kha Laitlang ah um hna seh law holh kho hna nung kho hna seh law zei rian hnan tuan lai? Zei rian an ṭuan lai i? Oh. Zeihmanh an ṭuan la lo. An hong la le vei dothlennak ah i tel ve ko la. CNA ralkap la CDF ralkap pakhat khat paoh cun lut la ta ko. An lut ve hrawng hna ka cu rong rang cu na te meithal tan tlai ko lan ca rit tuk na le. Si atu bantuk thilri thlut mi hi a sunglawi khun taktak mi khi a si. I holh thiam hna sehla an i uang tuk lai, an i lawm tuk lai. Dothlennak caah hi tluk in mipi vialte nunnak khamhnak ding caah le zalennak zalonnak hmuh khawhnak hnga ding caah kaa tel kho ven ti lai i dothlennak i hlut lomi pawl ṭhi le zungbunh pawl hi cu Dr. Bawi bia van i lak ahcun pangtar lo ti an ti ve men hna lai cu mu pangtar lo tiah an auh hna la kha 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 an bia ding khi si ve ko lai ti kha kei ka chim ka chim ning mi na ka chim kan hlut lomi pawl hlut lomi an hlut lomi tingkhat man nak khin an hlut mi zaling a man khi a man a fak deuh tuk a sullam man nei deuh tuk za cun hlut lomi nih khin hlut mi khi an hngar tuk hna ti kha rak thei hna ti ka duh ngai. An sawh chih hna lai ta ko. Oh, an sawh chih hna lo. Si. Dawh zuai i dawh zuai i ke zei maw zapi sin nih an i thi an i oih mi thi an i ton mi hna ton cucun an i bunh mi zungbunh te pawl khi khinak let tam tuk khin atu lio bantuk thutmi hi let a sunglawi man zong a deuh a man zong a fak deuh ti kha mipi kan dihlak te official pen kan hmuh ning si. Kan i lawm. Mai sok lei par te atu thi le zungbut kong ka van hal ve ta ko la ke tlawmpa te van ve nak ding ca ka bia tampi kan ngai ca khan zungbut na thi pawl hlut lomi pawl a fim deuhmi khi holh thiam hna seh law zeitin hla an zai hnga mu dothlennak ah aa tel lomi thilri pawl zungbut le thi pawl te hna kai khat tlur khat tlur i an veimi pawl khi holh thiam hna seh law dothlennak a fim deuhmi mu khua ruat khomi miphun le ram a daw tuk ve mi khan va si hnga le pek le an siang hnga tung hnga lo le zeitin hla a neitu kha nei ti hna hnga na ruah ning. Ai yo hi vek in ret in ret men hna kin cun ai in in tul tu in mamaw tu tampi an um mi cu mi hnen ah thleng seh le cu an hrang ah tla thluasuah si ding i midang hrang ah tla thluasuah si ding si khoi ti in ret i ṭhathnemnak le yang man ka nei lo an ti rero ko ding ka zum pe cun. Oh, an zai tuk lai te ko. Atu santlai tuk ko ding mi santlai lo nan kan chiah an ti lai le an i lawm lo ngai la a neitu cungah khan mu an i lawm lo ngai an hmai chia peng la. Holh thiam hna selaw rawl rawl zong ei duh hnga lo. Ei duh. An an nuar ha. Si, a rak kan zohtu mipi tutan kan dothlennak ah hin minung lawng si loin phaisa lawng si loin kan neihmi thilri hmanh nih hin tutan ah hin tel an duh lai ti kan cutluk in kan dothlennak a biapi ti kan langhternak kha a si. I zeitluk in dah dothlennak hmunhma aa telmi minung, aa telmi chawva, aa telmi thilri an sunlawih, man a nei, midang ca an i pumpeknak, midang ca man an neihnak kha kan hon langhter duhnak kha a si mu. Kan i lawm taktak. A si ahcun kan mai sok le pa bia ka van hal ta lai i nangmah i na subject zong cu a si tuk lai lo nain na thinlung ah ummi tu lio dirhmun in hi cu piat ta tein hal kan duh zeicah cun kan in bochanmi nu pakhat na si i ca zong khi hmailei a tial na atu zong khin hei tial law na saduhthah in catial duh dingmi khin hei siseh law hiti te hin siseh te remh na duhmi zong um kho men mi khi si ca catial mi na si ca tu lio i kan ral doh ning kong ah pengtlang tete CDF le kan i ṭhithruai ning le kan cawlcangh ning dothlennak kan tuah ning hi a rem na ti maw asilo si a dang cio kan um kal mi le kan i vei mi hi a rem na ti ko maw asilo si le hmun khat pi i fonh kho si law dah a ṭha deuh ti bantukin na hmuh hi kan dothlennak kong te tlawmpal te hi zawn te hi nangmah na hmuh ning na view hal kan duh ko. Oh, an sung thu cu ka theih pi lo nain ti. Tlangpi thu in cun i yang si ṭanrual cu cahnak a si timi hi thudik a si ringring. I Laimi kan si unau kan si timi cu pheh pheh thu si lo i ṭangtlang thei sela uknak pakhat hnuai um thei sela cu amak in amak in kan cak ding. Cucu kei cu yu yu ta ta in ti thudang ka thei ciamco lo nain cucu ka hmuh dan a si i cabuai pakhat a kil tlang in thu rel tlang thei sela hruaitu lo le phoihsi pakhat hnuai ah um tlang thei sela cu keimah hrangah cun duhthusam rori a si ka lungawi. Kan duhthusam hi a khat dih ko. I a thuk deuhmi vei deuhmi ka ven hal lai lai. Cu tluk i a ṭhami thil cu anmah zong nih khan duh ko lai nain zei ruang ah dah nihin ni tiang ah bantuk kha felfai tein kan tuah khawh lo kan miphun a reason bik lungrual tein khat te kan kal khawh lonak a ruang bik tiah na hmuhmi Cu set an mi cu politics Keimah maw in su? Oh, nangmah su. Dr. Boy van mute ta. Lungrual thei lo timi cu hiti ve khi peng le tlang dang dang cu rel lo ti mai inn sung sang member pali nga lawng ummi family hman hi lungrual har si si. Cu ruangah a tika cu inn sung sang than von ṭhim ko sela fate panga a neimi nu le pa in kha fate panga kha personality bang lo ciar kan si kan uatana mi bang lo kan sewin mi bang lo kan talent kha la bang lo i ziang hmanh bawng lomi fate panga thawn nu le pa kha rualrem tei um tlang thei ding cu nu le pa i ṭuanvo a si. Cun nu le pa nupa hmanh ah hi pa i ṭuanvo a si tiah kei cun ka ti duh. Cu a si i tui kan miphun khal hi ziang lo hruaitu ṭha kan ṭul tiah cun kei cu ka ruat ringring ko. Hruaitu ṭha ti tu hlan si in biaknak lam ah khal siseh hruaitu ṭha kan rak nei maw kan nei kan nei kan nei maw nei lo ha. Cun hruaitu hi a thupi ringring tiah ka ruat. E, cu ruangah e, hruaitu ṭha rak nei ning na ka ti. Rak nei ning na dungthluntu ṭha khal automatic in kan nei ko ding. I atu cu a hruaitu cu ziang lo rak khimi tu le um chuan tu chimnak ah ti pakhat te ka rel ding i kan dung ah Benjamin Sum Thawn pe paro in ID thu la kha ti khan ziang se dak the i cumi ah a teo ta pau rak rel ve chiam so social media an rak post an rak comment a phun phun in an rak ti deuh buai buai deuh deuh khi sinain kan hruaitu pawl in to ki Chin community Mizoram maw Chin pawlpi Mizoram hruaitu pawl in zianghman kan tong lo pe zianghman dai ten rak um u cutin khatin ti chuan von soi mipi pawl kan ngai tikah cun tu kan dinhmun tla a tha si me mipi in thu ngai lo bang sel asilo le hruaitu in mi uk ne lo bang sel cu in hruai thei lo bang sel cu mipi par influence nei thei lo bang sela e tu a hi kan buai kan buai rero tha si men thei kan mi thu vivo a ti kan tong tong duh mi kan nei cio feeling kan nei thlu cun mah le Facebook mah le platform le kan nei cio tikah kha kan duh duh kan tong ciamco ding i buainak kha a sosang deuh deuh mi te asinain buai tuk hlan ah hotu pawl in cutin khatin zohman nan tong nawn lo pe zohman cutin khatin ron ti tikah cu kan boruak tikah ṭha sal a dai sal tiah kei cun ka ruat. Cu vek cacin innsungsang khal pa in a lu bik a simi pa in a nupi a fate pawl par influence an nei ṭihzah upat tlak a thu lun tlak rinsan tlak ding in a rak hruai thei si ahcun a innsang kha cu an lungrual tengteng an ṭangrual tengteng. Cumi cu a zoh hotu cu ni khati ka tinak kha si cuang lo hruaitu hoha thu thupi ringring tiah ka ruat. Ziang ti thok ding ti cu ka thei rih lo i ti tui dinhmun ah cun tuah cu teo ta pau in kan dar rero cu si ko i riahsia za si. Riahsia za cu si ko tio. Kan fon ole ko ding lungawi za si le ko ding. Sia cu tuzan hi kan caan hi a hon dih lei kha si cang i hi ka hin mai sok hlei par kha ka van in sawm ṭhan ko lai nangmah nih na siherh mi chim na duh mi mipi sinah mu rel na duh mi kha na sim sa ding cule a donghnak lam ah kan feh ding ne te bik caan na neih si ding. Ole ole. No khi tive khi caan ṭha ka ngah i ruangah Pathian hnenah ka lungawi i Vaurawng group pawl par khalah ka lungawi kei tla in ron mang i rak sawm ve cun rak thlirtu mipi pawl zate par khalah lungawi thu ka sim i keimah i dinhmun i sin keimah i hmuhtonmi le ka hnaṭuanmi sin ka sim duh a si len cu Kei cu canga canga mi lawng si loin ramdang deng i ummi a hleice in hnen um dinhmun i hna a ṭuan rerotu pawl thawi pehtlaih ringring mi ka si. Kum khat kum hnih lawng tla si lo, kum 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 hra kiangkap a si zo. Khi te Singapore, Malaysia, China, Macau ti pawl uman tikhin Pathian in himi hi burden rak pe i Cutikah ziang ka thei a si ti le khi nu kan nu le kan pa pawl in thahtu pawl kan pi le kan pu kan lu pawl kan ti kei cumi pawl i theihnak an tlaksam i ruangah knowledge maw theihnak an rak tlaksam i ruangah fate pawl te silfa pawl siannak kan tong vivo kan tlaniam vivo a si timi kei cun ka hmuh dan si. Fate pawl i riang ka ding ṭha te fingkhoi fimnak thei fingkhoi theitu a si dan vek i cawmdawl theitu nu le pa kan ṭul i cu vek si ding cun theihnak rong ṭul le cu ruangah kei cu cangan mi ka si ruang lawng ah si loin cangan ka ua te na ruang men ah si loin mi tampi i ṭong rak ngai zotu ka si mi tampi an life thuanthu rak ngai zotu ka si ruangah ka rel theimi cu ca kan siar a ṭul. Theihnak tlaksam cun ti Bible ah tla um i ka mi pawl theihnak an tlaksam i ruangah an siatral ṭheh. Cumi cu keimah khalin dik ka ti vivo mi a si. I tuihlan ah kei tlawng kai sang mi ka si lo sihmanhsehlaw lenglam ca hi ka rak siang zet i ka nau hlak lai si in cumi cu a dang lamnak cu hiang si ti keimah crisis ka rong ton tikah harsatnak ka rong ton tikah. midang casiar lo pawl thang kan ruah dan le kan hmuh dan kan thlir dan le kan duh hrilnak hi a bang nawn lo. I himi ka tuah le ziang ka cang ding hi tok lam lam zing ka zoh le yang ka thleng ding timi khi casiar mi cun ziang maw zat khi theih cia theinak theih hmuh lawk theinak kan nei. Cu si ruangah tu ah hi nasa takin calai lam bangin ka ti thei zat in ṭan ka la i ka cabu zuar khong ding kha khami kha thupi mi a si lo. Atu i ka rel mi cu ti khalam ah dollar hi a si a ṭha khami lam i Pathian in a kawhmi pawl phurrit a pekmi pawl cun buaipi ko hai sela. Cun cuvek thotho nih tu keimah khal keimah le calling Pathian in kawhnak zong simi calai hmangin nasa takin ṭan ka la i ka zuam i dothlengnak hi kum ziat a rei ding kan thei lo i a rak dai rak re a si man ah khami i kan i pian le thu thang hi kala thawn kan calai i i kan yang kan ding ṭan kan lak sal thei ding caan cu kum ziat sim cu a rei lai ding. Ṭhenkhat in ti ṭeu a democracy kan ngah tik le kan calai tla cutin cutin kan zuam le ding kan ṭang le ding ho ko in ti. Kei cu cutin cami caan hngah ding tiah kei cun ka ruat lo. Karlak ah khan tu ah hin casiar ding nei nawn lo bang ta ning la gap a um zo kan tong an hlo zo ding. Tu ah hi mino rori hmanh ah Kawlca serthiam lo tampi an um. Mirang cu a hla tuk. Cu Laimi Lai tong te in kan mah le tong te hi siar ding kan nei nawn lo a si ahcun hlo a si men. Democracy cu kan van ngah ding i khai nitin nun khuasaknak a semrem i inn ṭha lo ṭha kan nei i ei le in kan olsam deuh ding mi lawng kha a tawk mi si lo mi miphun pakhat kan sinak Pathian in mah le ṭong ṭheuh in pe mah le yingchi mu in pe i nunphung in pe i a cumi pawl hlo ral lo ding i fing kho ding ṭuanvo kan nei. I cu lo si ahcun tu timen sela Rohingya ve riang ka ding tla khi ti mah le ka ram ka ram ka miphun ka hi kan ma yin chi mu ko ban yin chi mu kan nunphung kan tong ti rel ding nei lo dinhmun i thlen tla hi a ol tuk a ol te. Cu ruangah khat lam ah hin dothlennak hrangah le nengai hi a simo a phunphun ah ṭan la theitu pawl in le khami hrangah kawhnak a cotu a dongtu pawl in nasa takin thei tawp san ṭuan hai sela kan ni vek art anu pi lami calai le hla music lami Pathian i talent in pek hlei ce mi pawl ṭuanvo in pek mi pawl khalin nasa taki yang ka ding thei tawp kan suah ve a ṭul. Atu vek ram buai lai fang ai kan ni khal kei cangan sinsin ka tum hi boruak ah hin cabu suah thei sinsin ka tum chalo cun hi mi karlak ah hin kan buai thlu ding kan khi kan hlo vivo ding kan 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 riaral vivo ding ti kei cun ka ka hmuh dan a si. Cu ruangah raltlam himi refugee camp pawl nen kala khin cabu hi hlu kan hlu an na ha pawl tla in ca na na hak cabu siam nuam tete thuan thu cabu ma cartoon maw bu hnih khat te an kol kei cun ṭhahnem ka ti ṭhahnem ka ti. Cu ruangah tui ka cabu khale kan va hlu lai ding tui tui thla tu August thla sungah kan hlu lai ding i cucu ziang vek dinhmun i kan thlen khalah Pathian Bible calai thoi i khi ṭhen ṭhek ko a ngah lo. Cu si ruang mipi pawl khalin ziang ka ti ding ha in theithiam in theithiam pi sela cun thil hi mia mia ṭa ṭa in kan ṭantha kan pek ciar le kan ngai poimawh thiam a ṭul i miphun pakhat miphun pakhat i i kawh a si theinak dingah miphun pakhat ti i a din theinak dingah hin yang ka ding kan rah tampi a ṭul kan rah tampi a ṭul i cumi lakah calai hla maw hla nu pi nga khale a ṭul mi si. Mizo in thu le hla an ti hi a ṭha ka ti. Thu hla kan ṭong i hla ngai ding mi kan nei nawn lo a si ahcun kan ṭong i sak ding mi hla kan nei nawn lo a si ahcun kan ṭong in ca kan ngan thei nawn lo a si ahcun kan ṭong i ca siar ding mi kan nei nawn lo a si ahcun kan ṭong te mi cu a rei lo ding. Kawl ṭong maw kan va cawng ding Mirang maw kan va cawng ding khoi Laimi kan si timi khoi ah so kan proof thlang ding i cucu Pathian in special zati in sersiam ve mi kupain tong nei mi kan si i kupain ram nei mi kan si i miphun pakhat ti tan miphun pakhat kan si ve i cu ruangah cumi miphun pakhat i ziang kil kip i a ṭhan so i a ṭhan khawm bangrap te a ṭhan theinak ding hi kei cun ka ngai poimawh ka ngai poimawh. Cu ruangah cumi hi mipi theithiam in a za te ah kilkip ah yang ka ding ṭan kan la cio ding kan mah le ti theinak zawn cian in ṭan kan la ding I cumi cu ka vei mi a si, ka sim duhmi tla a si, ka lungawi in thlirtu zaten Pathian thluachuah lo pe hai seh, Vaurawng khal hi group hmangin i ropi sinsin le kau sinsin in Pathian in lo hmang seh, ka lungawi. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Uh, siseh, kan donghnak lei kan kal ko lai. Uh, update tuah dingmi te kan neimi um maw? Hmm. Um lo ahcun Meli nih donghnak kan tuah piak seh ti. Eh, Pu Van, na siaherhmi chim na duhmi um maw comment hna? Um lo. Okay, cun Meli nih donghnak kan tuah piak seh la. Ah, siseh Pu kai lawm. A hmasa bik ah tuzing tuzaan vaurawng kan ṭhut khawh Pathian thawng in si i cu lawng si lo hika zong vaurawng a rak kan telpitu ka u Mai Sok Hlei Par na cung zongah kan i lawm tuk hringhran ti kha van chim ta ka duh i Manipur kan unau caah tlang kan au lio si i kut a rak samhmi zong tuzing cu nan van tlawm in ka hmuh i Unau kan sinak cu kanmah nih hin unau kan si lo ti ko hmanh usih law phung le hram le hri le hram nih hin unau kan sinak kha cu rak langhter pengmi kha a si ko. Cucaah cun pakhat le pakhat u le nau chungkhat kan sinak hi cu kan kan umnak hmunhma khua kan saknak hmunhma i dang cio hmanh sehlaw unau kan sinak kha cu zeitik hmanh in thlau awk a ṭha lo ti kha van chim ta ka duh i kut samh cio ko hna usih. Kanmah zong kan ram hi tluk in a buai a bai kan ram zong kan ram ca zong ah a biapi tuk ve bantukin khika le kan unau hi bantukin an tuar tikah hin miphun a simi kan nih Chin miphun zong nih kan tuarpi ve hna ti langhternak a si tikah kut dai thlang hna la usih ti zong kha ka hin van sawm chih kha kan duh hna. Hika zawn ah Kumai Sokhlei Par kha biakku nih Falam holh in lunglawmhnak bia van chim seh ti kha van request kha ka duh tuk ko nain vei kan caan kha a van liam thluahmah le Pu Mawi le Pu Van sinah Pu Van hna nih nan van request duh ahcun biakku Falam ṭong Falam ṭong ka van ti ve cang cu Falam holh le a mak tukmi si le lunglawmhnak bia van chimter ta lo i kan live van off ding kha ka siarem lo le keimah biakku kha ka van thiah la le Falam holh bakin lunglawmhnak bia na van chim la na te saupi si la lo mah ti cu donghnak ka van tuah la. Ya khan ka thiam tuk ko cu te. Tuizing caan ah ka u Mai Sok Hlei Pai na caan sunglawi min in pek i kha kan lungawi na sa i ni dang khala le na caan sunglawi kha rak kan pe awla tikhan vaurong vaurong tin ah tla tla kan au tin kan lungawi so kho. Na thiam lutuk ka lungawi na thiam tuk. A di cang ma? Biakku cheu cheu si ko. So kho so kho in di ko kha. So kho na cemter. Tu zing na lak tu zing lak phak ti kan dang. Se a biakku khak na lo. Mah kha kai kan lai van di lai ni vitamin van dang ta lo ahcun kan kan tlamtling sual la lo ka ti le. Siseh a kan i lawm tuk hringhran mipi a kan zohtu nan cung zong kan i lawm. Ah vaurawng a rak kan zoh i kan live a kan share piaktu nan cung zong kan i lawm. Ah comment in thazaang a kan petu nan cung zong kan i lawm tuk hringhran. Thaizing thaizan lei tlang kan aunak zong a rak kan telpi ṭhan u. Ah vaurawng hi ram le miphun caah ah kanmah le ti khawh tawk te nih ka zawn hmun ah caan pek in kan i pumpek ve mi si tikah mipi nan thazaang peknak hi kan herh tuk. Viewer hna a van tlawm caan ah hin cun kan lung te he zor te he van i tim ve tawn i mipi a kan zoh tu nan ṭhahnem ah hin cun kan tha zong a tho tuk ti kha van chim ta ka duh i kan i lawm tuk ta tuzaan ah telpi tu kan team dihlak siseh mipi a kan zohtu dongh tiang a kan zohpitu nan cung kan i lawm. Star pek a kan duh tuk ko na tein a kan pe thiam lomi zong kha kan van i zuam ṭhan lai. Kanmah zong vaurawng kan camhai ah tar ding tete kha kanmah lei zong an ralring kho kan van i zuam lai ti zong ka van chim ka duh i tuzan kan cam hmannak cu mah vial khan siseh law thaizing thaizan ah kan i tong ṭhan hna lai ti nak ah kan orh lei kut kan thlir lai i chun ṭha mang ṭha kan i cah hna lai. Chun ṭha mang ṭha din hau law kan i lawm tuk ee. Ka rawl a ṭam cang ning he. Mai sok lai par comment ka duh tuk nain ka rawl ṭam tuk. Meeting rak dongter ko ne. Pumawi. Zeitin? Na chuak lai ma? Mah kha host na si. Kan live rak donghter live rak thah. Nangmah kha host na si na thei lo i.